Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde asoko twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambi. Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikelia serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matojo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurema kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Ebagotebanga yogose komwelio nero gose kabuya maiga yokonyora mangana mange korwa segeteseni kia usigetegia Ensoko TV bonigo ya ikirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia Murobili nigonda olete amuna basomba banyasaye abwastra ko batukwigira lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bw'eleso seseni ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga choga ya rumba naboigo nto kwiba basai aba bakurwa jijenzi emisiki ekogenda bwange bwate chi atalaku le général Dangote anaweka oye mose kunambi Ricardo Momo oye mama Dangote Netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 wika ensa AM
Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono gira mbarato asena kuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase Chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene egesoko TV oboroso obwomogusi na inche Daniel Omwaga na botambe nigo bagontona Erieta Suarez. Omukubyo neritwo abayigenwa abange kurwa chikansa au bakumirana na komotogia omonene weta amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imigata seni Gensoko TV tuchikumirana ikera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imigata seni Gensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira litko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha. Buya kegemo mwancho muligari Gensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo nainde aso twanchira kobali yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari inche Innocent Onyango. Diana Ndemo. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali jera kwani gorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurema kitapa kerege lakini nkoire ni maega kego Mondo mato gokorageria sese ya ukagari egere koge mutu My name is Alfred Komutu. Mwanjito mogeria wigeta sengen Soka TV mambia bono no gusaba no kwigena kwanenga kwa bukiribya wachakire kuyarigania semero byaguriye tukuri rero
tikoria rero ikorwa etichi gatano litikoria ijuma nande no gusaba no kwigena kwane mwanchito muri ngano begitemero byago bya twatebete ngo mwako yo kire mambya somoro biri tubwe nsoko bwakire niko tokunyorania nga tugendere wetuma tugendere kuboka tugendere ko musabo munguru eriyo tunyare wikirania eganga yaito yo mwako yo kagetero ngendete kuri kanse wikira boni gakweboire nga inaikire tibaitigo se wikire no yene nusu bari bara myokiro mwanchito muri na ene kyabuna negati yabarya bamyokiro ko ene kyabuna eganga yabo asamagima abo kunyareke wikiranirwa korende boyigona mangagendete ko ene kigwa imense itu ya Kenya no nyukuru astikaunt shito no gusaba no kugenda nga kirege ntoge chikorobekana kirege ntoge chikorobekana tote bo mwanchito muri kebe century ngiya igonga annoncia sole nane ngugusaba nyaye ko guswa sumuruberio ensoko bwakire tunyare togusanga tunyare togotebanye mambi yabono asumurubete ensoko ya bwakire nando nyora sumtanda ito Facebook no to live ne ensoko TV okowika sense media YouTube naro nyago ko bekekengere kyagonekera wikira sense media ekorwa nga YouTube nabo kunyara kogo to subscribe ria igo kunyara kogo tubwatia wika sense media korwa nga Facebook nero gwatu follow ilikuwa nyara go kwego kyana bayigo kwimanya nemero bidita sigita singe tugen Soko TV nemambi yabana bakobeka urwa kurause ekerengere kiaga sina beti studio ya 07886663 078 marakabere 6 marakatano na tirinere namba yo moero na sena beyeito nero mwanchito muri kunyara gukobeka urwa kurause kerengere kiago boigo asense mikro kwanga WhatsApp onyolimna na bakobeka simu yago iga in 30 seconds nyari ko kwana 92 imeyen Soko TV morobire Soko bwakire etunya to kumanya ngwikira boni go mwanchito muri nga kwa bokire ninkigendete ko enekiwa igo nga annoncia solinande na kwariganiria somorobirio ensoko bwakire na nchibutame ngo gotebya nga bwakire na iwante binga bwakire bya iri mwanchito muri atwanyara tugosuka kolene ndararo bali basoira somutanda ito bali basoira somorobirio ensoko bwakire ndaraba I mention tunyare tugosuka mutwe aigando chikera ndeni seke omosorwe swagotebanga soireme yomorobire Soko bwakire no arembaka omwerio boigo Barnabas kibasoko rwasinsemo chiria cha doa Katari nera gotebanga no arime yomorobire ensoko bwakire ere butamba gotebanga ene itonande neyemo na boigo enno kumochera gotebanga good morning ensoko nyasayo ngache narolire tkolinde kurwa isibania boda gotebanga nigakuganiria ababoda hires die church emambia engia urwakuru yomito eno kungoro bwatinde kurwa sense moyane tigana rase simiende ilinyari ginkorosoma sentra yabene boigoni ndo chegaiga bosire kurwa sense mochiria chiaro isambo nera wontaino alime yomorobirio boigo mwanchito muriria na bakogenda gutuma ujumbe ya gusorwa karwage mambia bono ndo chiboigo kula somtanda ito kirandeni sega tebanga Diana na Innocent kirandeni seke omusorwesu kula Nakuru City Salams Club gwikagachiwa soba tebanga watching live umurai Simeon ya tutirera gotebanga bwakire bya naboigo eno kumochera litkomune ligalia ijuma useti chigatano tana kweba botamba gotebanga tabia chwara asama tanga nige etigale tukobeke gocha gotebanga empty promises etigale tukobeke goche kenene ese chinka chibwato bokongu oye to kunyara gokonya ibwate enke bwato bokongu mbuyokire pi mwanchito muri reka to kwanira igo tumaitenga litskoria lero chinsemo ao kurasorongoro turagusi nali bakwene abamwabo nenge tutwana limna bagusi nimaiteri tskoregoro mbali banyati bakubaruskurwa se chinkendu ao nabigo litskoria lero no kubaini chiama tibune chiga to kubatebye mabya bono nyasaye nali na inu nabigo to kuba engora so muchando kunoyo nabigo ndo chemisi ko Alfred Mogago tebanga bwakire byapi kurwanya Kenyo Misia Secondary School emisli ko no mongino erut mura bagotibanga no alime yomurubiro Joseph Mambi agotebya kurwa ya Center Nyaramba omwane nduke aka J-Boy agotebanga no alime yomurubiro mbaka omwere agotebanga Zaburi 44 verse 8 Zaburi yon Psalms 8 majito muriria ngoyeriginde ndolenga ninki gukwanira naye nabukunyara ko kontebya asoruaka nga Psalms chapter 44 verse 8 inke gukwanira mwanchito muririe mambi yabono kyaganero yominto J-Boy yatebirenga tunyare togosoma emambi yabono kulende no chagotebanga in God we boast all the day long and praise thy name forever
kitabu kiotebanga asinya sai no tokonyara togotigara manchito mulgeria toli sasimeria tali nyasaye elyo ebintu byonsi binyari bikoba bya igongana bukunyara ko gwasomera asobwaga manchito mulgeria renganike okwanira nabayigo jepoi nabakuteri kige okwana bayigo Christopher Tandi good morning watching live kurabonyangi kinyambi no mongnoe Lydia Kirbo abanashira Matiangi Moranga Mikai Mongina Tata Moranga mother-in-law nabayigo Mary Mikai na mashabiki onspi yen Soko TV nabayigo Eve Moraute bakroiga amabuko watching live asante sana Jeria Kirbo teba happy preparation day bandika samambi wikananika tsukulia lero mwespi preparation day korongombo manamba Byron Kingdom wiko kanyimbo mwakiage village aoteba SDA church na baituma zidiga na dotak aoteba na all brethren bonspi mandarizi mema na sabato njema mutwali sabatingia no kwealigania kwa mochoko nande kwa masisenia bana baski basokora dawa katari aoteba weekend Soko TV no sendera Diana en Soko Buakire Jones bundi amenya lamekububa Nyarombe Kirandeni seke musobesu Douglas Ogega nabayigo shera ke mto Natasha Mkyuti Lydia Nyaboke Hilary Mosioma Rogers nyarikine gati yabandi bonsiko kandi mbasome aotebanga na mashabiki onspi sana imeyegeta seni yen Soko TV ena kumonchere pamoja aotebanya sai onganche narolilitu linde nabayigo murai mokwa Eric neno alima aoteba tuned in kabisa saying hi to my bosses obugichora ward abantu bagichora gali bosamaro twabakwani dinandi twatebire bosses mospi twabayiroko jeria ke baoteba e weekend engia na boygondo chijare dulu maturete aoteba kuranya Chiji Secondary School wikege nyorogia Kenya boy watching live asante sana nabayigo Lydia Nyaboke kuranya Sakia Eyemo Nyamira County well represented na Rogers Nyariki bana baskibaso krandi zilizopendwa atambo serikario na boygo Rosi Masea na Vema na Meva Kemto Fredo Nduko Gladys Senyanya bonsi ababande wikande basomo manchito mulgeria mamake Ruth na aoteba good morning to you Diana and Innocent kurama biria Buakire bya niko ndani pamoja hadi tamati asante sana Lydia Nyaboke neraagoteba pamoja no mwana entakana Benson Makori Ekiramba Samuel Nyangeri haoteba nogoli Bernard Yabuga Hambogar Brenda nero no alime yomorobiro Jessica Mora neraagoteba Soko Buakire kurega pipeline happy preparation day asante sana Jessica kwani abantu ba pipeline Lydia Nyaboke wapi Mokogotio Pacifica Fred Kogembo Emis Record Fred Moga Emmanuel Mwaga nabayigo Manase mwana Liverpool aoteba bonsi basoime yomorobiro Kiramba Samuel Nyangeri nogori aoteba kurwa Danish Embassy ime yomorobiro Nelisa Seriae Rispa Nyaboke aotebanga Lydia Nyaboke Tom Nogori Richard Nogori mwalimu Kennedy Goli bonsi basoime yomorobiro akabatebinga ngai muri mambi ya bono Fego Fredo Gemboro cyabatebigaiga good morning madam Lydia Nyaboke kwani we Lydia Nyaboke na koraga na somuru akarwago Fred Nero kotebinga good morning kwa bokire Fredo Nduko nera aoteba kurwa bitale bonchali bokeire aoteba bomorenda Suneka Buakire bya pamoja na honorable senator sio kenyuli anyeni tabirenga babokire bya oyu Fredo Nduko Modekai Dota nera aoteba kurwa bobasi Nyaboterere Amorioka na mama Mary Nyarangi no mwana yokoro kwanga Eugene Brighton na bana bamwabo bonspi aotebanga bonspi batwale litikuligia nande baboke bya Fredo Nduko na tenga na somero ujumbe yago manchito mulgiria chinga kiringo gotebinaye nabako genda kubeke kererengero kiagasi na baiti studio ya 07886663 0708 marakabere 6 marakatano natirinere namba yomwere mambia bono sanga naitwa somtanda ito Facebook somtanda YouTube na bigasi nambe yaito nabakonyara ko gusanga naitwe Asense media kwanga WhatsApp beke kerenge kyagororo manchito mulgiria etunyare to gusanga gotebanga good morning Innocent na Diana good morning to you Kirandeni seke omusoribe skola na Kuru City Salams Club gwikagachuba sobo atebanga watching live and Soko Buakire sande sana Kirandenis
Wego Zakaria Mwoma kurwa Kikuyu atebe soko bwakire buya nabokire asomo nene Nyasaye. Asante sana kwa bantu ba Kikuyu. Nara igogoteba heyen soko bwakire tararika lietariaye lakini namba ya ni nyero chegera goteba hey ensoko bwakire. Hey to you bwakire bya. Wego Miriam Geche nwale ime hiyo morobiro mpaka omwere wego nara bali basangi 9% mili kurukwanga WhatsApp ndo chegega Mwalimu Charles Lwanga otema Mwalimu Charles Lwanga Kuronyamira County Kenyerere basement area no mongno ya otema well streaming with my wife Jacqueline Kwambuka Friday edition let's talk more litukoli ala otema nga it's a freestyle Friday wanchito muligira kwenyora no enengeri wanchite kware goke na ekero litukiri ikire mbara maite bakwendeka gasere nusu lituke nusu gonga anosia sole na eto wekasiera monabo no yo minto innocent kwara agenda no energy mwali kwale gokia no chawate ba Gladys Kerbo Silvia Morala bikwambuka Weldon Nyaure bonse basoime iyo moroberie mambi yabono boy Godiana na Innocent bwakire studio bukiete biya mwanjito muligeria Grand Dennis ekeyo mosori bwege susu Wagondoche professional tailor butambe kurwa county ya Kisii kwa nga Jeremiah Manyara out ya Bondeli kurwa Kisii tailoring shop Madaraka market tika I am watching live. Asante sana our professional tailor wegoga iga mwanchito mulgiri andoche bana baski basokoro dawa katari out weka ensoko neyemo yo kadiana sento moja na eno kunyambane eno kumochere Roger Sinyari Kiferisha za Tandi Mose Felix Salom ni hila sioma Price mama yao alotebanga mwezi nande mutwale litukoligia Roger Sinyari kina korolile kurwa Amsterdam Netherlands mea na ki manyari kikerwo pande Elviso Pando mongina mocheche lame kububa Nyarombe Anto Ragori Kaka Junior Joshua Mbiatirimba Kevason Osire kirandeni seke omusorbe gusunega tia bande gwekana masomo mwanchito muligiria kurende mambi yabono ko tebingo gende kubikorwa korwago use ujumbe yago asi namba itu studio na bagotebingani kigende takwena kibokorwa sinse mo chiriyo mwanchito muligiria eyo tunyare toko gendera no murobiri tubwen soko bwakire litukoli ale ronyolinga freestyle Friday yo mwanchito omuligiria Fred Morgan akorolire koma koronya Kenyo Misia Secondary School Miss Nicole Charles Lwanga na akorolire Jeria Kerboiga ndoche nabegete chiyo mojokoro chokolera otebang engora ya net my former classmate Christine Ombogi for the loss of her mother omongna Anna Ombogi na bantu seito Kanyimbo Mwamuya village tuko pamoja at this difficult moment mwanchito mulgeria pole sana asibali banyale bagosiria chiamate chiabo abanchu babe mambi yabono anonsia sore Nyasaye aye kunenkoro ya inoni maitenga chinga kimne chana nkoro ya county ya Kisii amangana na makonka county ya Nyamira nali abangi bako enia chiamate chiabo ndoche baigo mwana fogo kurwa magencha musogwa bwakire bya none buna butamba asante sana ekiramba uti Samuel Nyangeli no goli kurwa Danish Embassy good morning bagotebano ali meyo morobiro mwanchito muliria kwe Madekai dota kurwabo basi nyaboterere amolioka na mama Mary Nyarangi no mwana yo kurwa Eugene Brighton abana bamwe abo bonse pyote bringa basoimi umurobiro asante sana mwanchito muliria korende tigana ndendara kwaliganirie semeria maya tosoe asentune itu ya kabere naro turamanyanga nikigendete kwenekiwa kurwa chinsemo tameto ote byanga wika tunyare tuko kumanya to kweribaga muno magusina nyare go kubwatuka ekerengero kya kunyarage kwewekana igo mwanchito mulgire taikeyamo tunyare to kuirana tugende no murobiro soko bwakire Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute.
Gitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na hata katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo na isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tukuralia bokwenyuria ogukwa guse okubonchuria bono na bokonyori baga lyave liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusa likere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571, au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje Nensoko TV. Uboroso bumugusi. Onye kubwa. Manjito murigeria wigita sengen soka TV omurubiri nensoko bwakire tugendete usanga na imambia bono
na nene ntune togoswa sensemo ya mayatora kumanyingana liagendete kwene kiwakolende tuyo minto Innocent aragukwani emambia yabono bachumuligereri itongo mwocho chidaete ba itongo ndoga ya sembambia bono kagirete mwara kolire asichitaika chiri emero 15 isa tumwakora no muligereri mwachaka nere sembambia bono kwaramo tulire kwa matebiri chingaki na chechi Nairobi ya emburaga ya tuete ekande kabekoro bebe bantu barege chinsemo cyutawala gujirwa imate mbure iti yale nkoro gacha gocarugura aiga kurwemba kasi kabwate kagenda mpaka Ngong kibatibwa enyibwete ne tuete nabegete sugulis kagatacha machi njara tetueti tika kine mbiatore tetuetio tetueti akiobogete chiaboro isambo ali tetueti ai kwabogete biambogete bia Innocent maiga na Barnabas ngwankil Barnabas yatebanga team ya Sanari ntwabekere twegutwa aba mangana ko baigo no nyenge bati kibati tali gutaka igora kinende bona yabeire ko yabeire ya lakini angiora tebanga kibati nabegete suguri ranyo no mutungi abegete siko kibati re suguri yakubeka isiko nyaka itoke rugubeka mutungi skembule yiwe gotama Nairobi yakora abeke suguri ritagani ora gosengo icholiere agibago beke tamame tara babeke nsini bateba yaongo ke nyinge bateba ya tule 750 mil tas intekamine biesema bia bana tigatoge ndo mwanchumuligeli asema bia bona elito kaba tokoligerelia maya astoch kaba tokomanya asegeka kya guchakira bono iga guchibosio mwanchumuligeli na tokobeka asibirengeli bitu elito basobwa moto bwaterane tagokomanya elito kole ikinchenguru kwa Innocent Onyango na njo manjito murire ankoro kwa Diana Ndemo korine to waswa sensemo ya magia butambe to chakane county ya Kisine county ya Mira kumanya kigendete kwene kiwatogo chakabene abatugibe chombe cha mabere mi county ya Mira hao barase byombe au bio cooperatives nigo mu basobweri tukure igoro abanyaro tobokonyi bwech machine cyuko gacha mabere ekimanye kainde muna milk coolers ekibaranyari bagutumia soko nekiyabona mabere abungu cyare konyaraga kugachwa takunyara kagusarika egento kyabeire yakolenta sale nene mono guchiase abalimia samatuko amagiga bagokwana no musangirikano meyo musangirikano omonene bwa balimia se chire nene yagisima chinga kicho ko bwatoka usichoko bwatukiro achimiliki kula sichase abananchi abatukete chombe cha mabere nigo molikyo butamba se wizara yobutugi Jonathan Mweke nabo igoyo bwobwerani bwa mangana Steven Saboke batebetenya serikali n'ekikogenda kubasira abalimia abo erikwene kyabuna gocyabale wekinia machito mulgiria turanyara botiro nyatiro kwarigano no musakito kurase county ya Nyamira moyega orawa nomoriki obotambe aze ewizara yetugo Jonathan Mweke noria bwobwerania Steven Saboke aseritko lya rero bwabatoka tikura cha mabere cyo kirache kwene kinga ubosareka kwa mabere ngo kigo kyananiwa andemono ase county ya Nyamira yabeire magega ase oborendi naboigo oboremi bwetugo ya mabere erena chino musani one mu PS Jonathan Mweke uyu gutenda mangana y'cyombe egera tarate chikula chikonya mangana ya mabere abari abantu mwabera abantu abanene karento kutwari amabera mangi chinderi to hejuge chinderi amabera mangi sana agacha kasira ko batabwatenge kitoko bacha mabera iyo lakini bono iga president Ruto akarenge linga ya tiga konye egera anete bintebi chikula chichego konya to gacha mabere egera twawoni tabu chinse busa mbarenga babo kirenga mbuya mabera yacha mangana kula chacha lero kabisa ngoro kengo boko 500 na bei ya kahawa imeenda juu almost double kuhakikisha wakulima wetu kweli wamepata mapato ndio waendeleze maisha yao iende mbele. So we have very many programs for this government of ours. Kao kwana ekerekyo mo director o dairy board Moswati Josephine Omanwa nigarero bya bwabekirwe ne kyombeki kya mabere iri kwene kimuna county ya Nyamira nkobere bosio asoborendi obwo abantu baminto mbatabiga chikure negenteki ya ekure ya 7 million twalete chikure sano pokuru chuwodi sano we are giving him Mawawe wodi, we are giving him Magombo, we are giving him Kebirigo, we are giving Gestima, we are giving Kineni. We have covered 5 wards. Abale bami ntoko moranche, tigatuye tome, kokoro bole mbwa mabere, ekiagere ngombe,
kwakonyora besamambi kwanyora mugaso kwanyora marago asensemo y'omubyaro ogusi omuriki obotambe ase wizara y'obwerani Stephen Isaboke nigarerete ni emeroberi yabekirwe n'omurai bwenso Mosque William Ruto anemono gocha sorgongo rwagusi because ekera konya muna mangana mabere na mangana digital computer na mangana digital connect bintu byonsi ensena ko endraigo nali alenge muisonde na yurechi para akabeka imene yakitari ngabere ne cheche ebintu mine ebiro graphic ko endra Kenya yitegendera na mono ngakeromo county commissioner akuwa negoro obomo unity especially mangana ya community yeto nto bagana because ya siasa gutamangana amasini ini tofuga terane tobahamo egere tokoye gitakieto na bana baito asensemo y'omujumbe West Mogrango Mosque Stephen Mogaka nigekere kyasabira abagusi gotiga kumwakira liyo y'omurai bwenso Mosque William Ruto eriyo baikirani wa magendero ao otware beta ya omo omontacha go ongora go kuburukanya go sagana amayo sabere seyo no moye walai intela bomba jete go ngalie bengi go na some tikunga bese nchiri kuogererwa bona bagusiaba bunanchi ngwacha tota ya bese go soto yogerere gende tekana no mujumbe Stephen Mogaka ko base serikali nigereire obuyaretire hanene mono koreta chibesa gochia ase county ya Yubene waki my friend chibesa ile ngakando na CDF kwareta chiruto mukoroka ni umane ule kura eye ni umane mujumbe okugendereria ense yaye mutwe n'oyo ogoita ense yaye kirabasaba bagusiaba gwatia besa na besa kotioka muntu besa tebwati bonyoko bwonde besa ya Kenya ase Stephen Nyarike Mode Ensoko TV Gesima Echiro Kitutu Masaba county ya Nyamira Mwancho muligereri chetire chitaike 35 maiga ye chinsa 12 chabona mambige sima abo mate Diana Nseito golende chikula chikiroro no roche chiachongo no nira nande batere besete bugati monyongo bwo muntu onde tiga togende se mambia bono lakini utazara genda innocent o igo gisima mabera ara mange digereri yango chombe digereri mutugete chinene bawete tiga dara gatebiga kebati soba ali no dimogirango na bagotuga chiri bate abachikuru kuchiashaya chifresh ya niji gotugu ugetutu amasaba chiseme chiage simago chanya biosi kupwate kana kuchibinyoro binde iko next time go kwenda kusi ebuyo bitano konga sasa ya 20 liters singiche na mabere koika echibese na chiyo kongi bu kabisa togende busi mwacho muligeli togende sesemo ya Pwani murai bwense nigaigete asese ya Kenya neli tukorigora gatarira chinsemo chichi county chiri ase orogongorori rwa Pwani na nemono asaro lekanete kuba gikiria ba miriri baye asikiria kare gotebanga nigo bagendere ti siasa yubokabira murai bwense ase nkwana yaye ni garo lekanete korete ngana yumusbatire sho wandeto oyo okagere gosambwa kurwa chinsemo chia mwiki na mwelio ye agasiribu mabwaye asenya gitalia nene ya Kenyatta. And I want to say without fear of any contradiction while I am here at the coast, for those of you who are visionless, the people who are agendaless, the people who have no vision for our nation, the people who have no plan for our nation, the people who have no agenda for our nation, you will not divide our nation using ethnicity. You will not divide our nation using hate. Hiyo mnafanya, the hate you are spewing, I want to tell you, one day, you will answer for the tribalism you are perpetuating in Kenya, for the hate you are perpetuating in Kenya. The life of Rachel Wandeto will not go unanswered. You
who call others traitors. You, mwenye mnawaita Wakenya wengine wasaliti. Mpaka mama Rachel Wandeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu, kwa sababu ya ukabila yenu, kwa sababu ya profiling ambayo umefanya Wakenya wengine eti ni wasaliti. Siku moja mutajibu, na Kenya hii hatuwezi kukubali, hatuwezi kuwaruhusu mtuuzie ukabila, mtuuzie chuki, mtuuzie blackmail. We are telling you, we will not allow you to blackmail anybody in Kenya. You will not blackmail our nation using ethnicity. You will not blackmail our nation using hate. You will not profile citizens as traitors because they don't believe in your tribal bigotry. We are going to stand together as a nation. And one day, you will answer for what you are doing. Our nation will not go backwards. Our nation will move forward with unity because we are one nation, one people with a common destiny, and Kenya is going to move forward. And today, as I begin my walking tour of the coastal region, we take another important step in this journey of justice and transformation, restoring ownership, safeguarding dignity, and unlocking new opportunities for families and communities to build a better future. I am happy to announce that we shall be issuing an additional 33,025 title deeds in Mombasa, Kilifi, Kwale, Tana River, and Taita Taveta and Lamu counties. Specifically, we shall be issuing titles in Kilifi Weru Ranch, Mwele Imakeni, Msabaha, Kazandani, Wachu Kodentu, and the Ronge Jew Registration Unit. For many communities, this moment carries deep significance. Nabigo manchito murigeria chinga kibirengo by'ubugima bigendete gukina imiyensi ya Kenya nigo munyasem Victor Renge kurwensemo ya Kenya amochiriye serikali soko genda gukira chinga kiwukina kwa maguri y'ebintu bigendete kwene kiwe imiyensi asatebire nigero musigo monena saba Kenya nabigo ritkurigerekera kukukwana nabaralia nigatebete binensi ya Kenya nibwate chinga kicho kwene kyabuna gochiere korosya uchumi yense. For the last few days, bei ya bidhaa imeongeza kuanzia nyanya. Saa hii ukiangalia nyanya moja inagharimu shilingi 20. Na kuna watu ambao hawawezi nunua hata nyanya moja. Na hii saa sijui ni serikali nitalaumu, sijui ni wakulima nitalaumu. Na hii imeathiri wa Kenya, especially now students. Saa hii kuna msemo wanasema kwamba ni kuinama. Mwanafunzi yako chuo kikuu anastahili akule vizuri ndio angalau akuwe na matumaini ya kusema kwamba amesoma aishi maisha mazuri, hayaishi. Ukiangalia tena tukiangazia masuala tena ya energy. Tuanzie gas. Gas hii imeongeza mpaka watu wameweka mitungi kwa nyumba. Wanasema afadhali hata niende nyumbani. And I'm asking myself, is nyumbani better than where they are staying? Questions are posing to the government. To even audit the energy. Chuzi kuanzia jana tuliona kwamba the owners of matatu waligoma. Kwa nini? Kwamba bei ya mafuta imeongeza. Swali kuu, yule mkulima ambaye ako nyumbani angetaka hata apate huduma ya muhimu, kwa mfano matibabu ya hospitali kama KTRH hapa atoke Kenyenya kwetu huko mpaka afike Kisii, apate hata nauli peke yake ndio apate huduma ya kimsingi ambayo inaweza mwezesha aishi. I'm appealing to the government kindly visit the price of this fuel so that now Kenyans can even think they are at home. Sasa hatuishi kwamba tuko nyumbani. This is where we belong, and we should even have the obligation of saying that we should be read this way. Hata viongozi tunawasi kwamba wako hapa viongozi wengi ambao wanaweza washauri kwamba fanya vitu namna hii. Wakati mwingine serikali hata wala sio serikali uweze muka leo useme hiki kitafanyika. Shauri watu wako watu ambao wako na hekima mzuri hata kuambia wale ambao ni viongozi kwamba fanya hivi, at least watu waweze kuwa na afueni. Tena
huu msimu umekaribia msimu wa kura, ambapo tunaona kwamba kuna furugu. Jana tuliona watu wakichoma magari za watu. Mimi siungi mkono kwamba kuchoma magari za watu ni vizuri, sababu unasapata hata huyu mwenye hii gari alienda akakopa mkopo akanunua hiyo gari, at least atoe hata mamake nyumbani imsaidie mpeleke hata hospitali ama aende kazi. Masuala na kawi is the backbone of economy. Ukiona saa hii mafuta yakipanda kila mara, it means that everything is sabotaged. Kindly the government revisit that thing without rioting, without protesting, so that we can really propel our Kenyan economy forward. Thank you very much. Nchobuligili togende busyo serikali gwetera se wizara y'uburimi n'obutugi nigo bono yakwaneire umurubiri bwo chikorigere lingango keyere ligoli yokorosibwa kwa mabere asense ya Kenya nabo igento ichikoirera okeya magoli yokoni ya mabere kilibago tebanga kerengo kigoro gyokoni gwa mabere asense ya Kenya nigo gekoretwa gwetera se bintu biri bikonyara kaba bikobekwa asoborosibwa mabere ya niga kwanetu no waziri bw'uburimi Mutahi Kagwe ase litukoligoro tigatonyororo botiru asenchira. I don't have a figure on me, straight away from my head. What I do know is that it is high. It is an accepted fact that milk production and the cost of production of milk is high. And the idea is to bring it down. And I know why it is high. It is high because cattle feeds are expensive. And why are cattle feeds expensive? Because we import yellow maize, we import soya, which is very important for cattle feeds. And the idea is to allow our farmers to grow food so that we can bring the cost of food down. But at the same time, we want to stabilize the prices. And the way to stabilize the prices is to make sure that the market for milk is always there. That's why I am insisting on Treasury doing whatever it must to bring down the cost of processing or duty waivers, so that processing comes down, we can be able to export our milk powder. I am simply saying that farming is a business. Ukulima is not just an occupation, it is a business. People don't just go to farming for the sake of farming. They go to farming to make money and to make a living. And therefore it must be managed in the same manner that you manage any serious business. Na wale watu ambao wataajiliwa huko mashambani ni lazima pia wawe ni watu ambao wana uwezo. There are people who are trained, so that the same way that you train an officer in an office is the same way you want to make sure that the person who is looking after the cow is trained to look after the cow. That is why we are telling you farmers, go to our schools, and then you kule Naivasha, kule Kabete na kwingineko. There are young people we are training there so that you can do professional farming. Usichukue yule mtu ambao hajui chochote ati kwa sababu yeye ameshindwa na kila chochote sasa ndiye mtampatia kazi ya kuchunga ng'ombe. Hapana, tafuta yule mtu ambaye ataweza, na yule mtu ambaye amesomeshwa, na yule mtu ambaye ako training ndio aweze kukusaidia na hiyo ng'ombe. Nabaigo mwanchito muligiria togosuka mutuna wikase county ya Siaya nigo yabeirege korosia gwetanchi bilioni 9.2 gwetero bolimi aso mwaka nabaigo uchumi asensemo eyo ya Siaya no yenense chinga kiebwate omuchando nabaigo kolengana no mugavana we county ya Siaya James Orengo nigairere buya bokoro bolimi ase county eyo eriyo rachigo eriyo banyari bagusira abalimi bose aschingenso asatebere bunana chikwene kya bali mikuru ase county yungu nyara bali bagusirwa eri banyari bakwegeneria namagimabo. Agriculture is a backbone of our economy, not just in Siaya but in the entire republic. Yes. In fact, in Siaya we are struggling to have a transformation in agriculture because for many years and even now we are still largely a peasant economy. All of agriculture essentially is for subsistence. We are working hard to change this situation, and I think with the inauguration of CIRIO, this is a show or an evidence that we are changing to an agricultural industrial country. There are many sugar mills coming, which are in the offing.
We in our current budget and the subsequent budget, the next financial year, we hope you are going to work very hard to start the Madian modern cotton industry. So we will continue to work hard because agriculture is a pillar. We have established community-driven committees across all the 30 wards. We've got 30 circles, as we've been told, and 13, for purposes of today, 13 farmer-producer organizations who have been on board to strengthen farmer institutions and to improve market coordination. Today, we are going to have a presentation of more than 25 million shillings. The groups who are here, some already have that money in their bank accounts. We have established over 120 farmer field school demonstration sites, equipping farmers with practical knowledge in climate-smart agriculture and modern production technologies. I'm encouraged by the Agripreneur Incubation Program, where 150 young people have been engaged in last-mile extension service delivery, not only creating jobs for the youth, but also modernizing agriculture extension through innovation and ICT. Munchumuligiri abungurwa ase county ya Siaya tiga togenda bosio totegera tugo muwaziri w'oburendi bw'ime Kipchumba Murkomen asa asabire bali babwate chibunduki mamincha eli chiko gochirania gochia ase serikali niga yakwanetaya ituko liegoro ekeraringasi chinsemo checherenganyi na namona kanyara kwa kagosabe serikali yechi county kubwatesia serikali nene eli gotingyo burendi nabo igogokora umuchando w'ikibunduki ekyo kirema mincha yeli chiko asaba na inchi bali batanchiri gochitwara. Tuko hapa pia kwa sababu tuko na amani saizi. Na tuko na amani kwa sababu kuna watu walitoa bunduki. Ya? Lakini mimi nataka niendelee kusisitiza. Kama uko hapa ama unanisikiliza pali ulipo na bado uko na bunduki haramu, tafadhali chukua nafasi mara moja. Ukiwa West Pokot, ukiwa Elgeyo Marakwet, ukiwa Turkana, ukiwa Baringo, ukiwa sehemu yote ya Kenya, Samburu, uko Isiolo, Marsabit, Tana River, sehemu hizo zote ambazo tumekuwa na changamoto. Tunasema kwamba kila moja atoe bunduki ambayo ako nayo kwa hiari yake kabla hatujakujia. So bunduki zote sirudishwe ndio tuweze tukahakikisha kwamba amani inaendelea. Hakuna siku tutapata amani hata tukiongea kwa mdomo kama watu wako bado na bunduki haramu. Lazima zote siondolewe. Kenya inaweza kuwa a great country kama sisi tutaweza kujiona kama wa Kenya, tusijione kama kabila yetu, community yetu, locality yetu and so forth. And that's why mimi nilikuwa naongelesha wananchi juzi wakati hata tulikuwa na maandamano, nikawaambia tuelewane kama wa Kenya. Let us treat this administration like we would have treated any other administration, because this is our country, this is our nation. Let us treat this administration like the person who is in opposition today would have been in government, because you must think about the future of our country. Nilikuwa naona watu wengine jana wanajaribu kunijibu ati serikali sasa nyinyi mnaenda kuhubiri ukabila na mkiambiwa off unaenda kupenduka tena kutaka kupika wale wanawaambia nyinyi. We want a united nation. Our challenges that we are facing, including the mambo ya mafuta, is because of serious global problems. But we can only confront those problems if we together come together as a country and see these problems together as a people, the way our father Raila Odinga taught us, that there were times you could protest, but at times you come to the table and think about how to bring the country together. Nabaigo kiombe kiegusangirie bango imense kiekorkonga kiare nigo kiene kiribuna nigo kirachi kwene kiabuna ngo kianikere obonjuri bwense bole maminchane lichiko nabaigo kwene kibango nkoberege kurwega asibalia bali ni nano yogotakane bango asobonchulia wabo machito muligiria turanyole nkwana yabara yabukuru asekiombe kiakere.
And I can assure you, yes, we have the capacity. Of course, resources are always constrained, but we do have the capacity of manpower in terms of even our strategic partnerships with the other partner government agencies. We have a footprint across the border points, across the country. Part of the work that we do is collect intelligence on who are the perpetrators of these illicit trade schemes, those who are smuggling in goods and creating an unfair for people doing legitimate business. And this is one way that as the KRA Investigations Enforcement Department, we are using this initiative to raise the complaint by dealing with who are engaged in illicit trade and smuggling. The Investigations and Enforcement Department really looks at the threats that faces Kenya Revenue Authority, whether tax fraud or tax evasion. And it is actually the Investigations and Enforcement Department that detect these threats. We disrupt them of investigation and deter by way of prosecuting the offenders. We investigate, we prosecute, and deter the tax evasion schemes that are perpetrated by offenders. Largely, our taxpayers are compliant, but the department deals with the segment that really is non-compliant, so that we raise the compliance levels. Wanjito morigeria ni gati na imambia ya bono na mangali nge kuri ndo kagitinga twara manyiri umurigereria ari agendete gukoreka ni kiumbe gya kiare na gero kinigwete gutingikira machiko yo kuwe bango geto kwanera kiare baite kwa file ntoje toko tugendete go file gekora serikali ya bango na beta kirito ye ni obligation yitu gusino kugani go itokororo kiro muntu rawe ni tayana ne bango yaye rero maite bagokora ba online WhatsApp baletire baka WhatsApp ngobono getambo kirungyo muntu aranga ni aba WhatsApp nabo kugerera yoro gusino beka ka file kaliya se twagasabirira bayigo abakeboni ga technology birikirigento kiliya korekana bintu bya cyane bya tenji goteba bya unchoriri kwanago kolegasi abantu bakurigirira iskalia Diana barora montomo nano bugate bido bugati konyalekanire muwaziri Wycliffe Oparanya iga atebetenga inchoma etebunandiga mondo oche montoko ngebe senko gendereria mirobiri yane yakira lituko no mulikio monene ase wizara ya cooperatives. Okay. Atebetenga timanyeti gosesera ninyo litenge ne wizara ngora gosenga kigekare. Ego ere na inyo litenga ne wizara kora. Atara inyorwa. Tumediga ki timanyeti chi wizara irenga abawaziri bakalekwa bana trasaba permanent secretary babanyara kwa ni mirobiri bategete ko lende tagetomo director ara clip ikigia Oparanya yora igunga kiale gukwana mayaguru orongo tebia mangana kurwa sechi semo chia Mombasa naro bagatebanga siase buneriga Diana lazima tu ale chinguru chugo kwana egento kilia tete kana to kwana boni to tete kwana mangana ibuna tu atebire Wycliffe Oparanya kwede finance bill neror engabune finance state koro kinga kia serikali yechikoba gekora HVS chia chirichigo chikoba chigotumeka ase omwaka w'ikirubere 2025 w'ikirubere 2025 Diana gatie bintu biri bakorigereria budget barigereri nga kia mangana yemesharare ne bintu binde 4.8 trillion ningo teya yande kuratiga tore go Paranyere nga kia tebanga ya itebugatikende. My office all the time I have to come here to get money for the operation of my office. I don't know if my office is recognized as one of the offices of CS
in this government or is not. And I will plead with you that at least I should get a location appropriately out by the authorities, that at least I need 200 million in that office to enable me to operate. On these PSS, when I go out, I'm stuck out there, any of them, because they are accounting officers, they're always signing for themselves. So I don't want to continue. I don't want to continue being a beggar from my juniors. I hope you have heard that. Yeah, now. Lakini umetengo kwa legacy na rutika ni diabe musabiri innocent. Dai tikagenda kuchusi. Umete no mu uyu ni expert. Umuchando no linga. Irieteri kwa big expert. Na boigongo kwa legacy. Tariere okwanyolere bese iko ikasabe. Ikasabe riri. No isekuri expert. Ire sikiri kigane yana. Abanegati abantu bali bwatubumanyi bw'igoro bono kwanira igoro ye nengo itari kurwewe. Kwa watainarenge igoro ye budget statement ya Kenya. 4.8 trillion nero babegetenga chibese chitware na batogokora emiroberi omwaka bw'ikirubire 2025 nemo oike mwaka bw'ikirubire 2025 na ibe 2026-2027 yeah chi nsema chi serikali chi anyorete chibese chikinete buna boni gase semo yoborendi tura discuss mono tumanya tinga kiecha yakorekana mbamente iri wetani chi bilioni 50 buna bali ba defense bona bana jeshi na department yiyo mo bunge okilifi kagerete umuswati mishim mboko na kwanetenga negeta tabanga omuraibwense yani abantu bamu basamba bwategera bagukwane nchiringi ya igiswahili kyegosoka bya bune ntutukwa nikigusigia soka bya ngomuraibwense gwakorira amangana amaya sana nse yeli yobeli konye nonye n'inyumo yaberera abasaye gasi enkongu sana kuruwo soburai igokwa bekire kibese umubuko bona abasaye bajagire kunyoma mugano nore gusi cyomberenga cyaga kungira bagakire banyomera yasinya abasacha bagachaka korerwe review kigakeywa cyakabere tima itirenga kigacha kigairenga lakini abagakambare bamanyete kora abatoreri baga of course batoteira kindi toregwo amangana iyo muswati wimishi unakwanteli tukurego. Walisema tunaishi kwenye slums, tunataka nyumba za kisasa zenye mifereji ya kisasa zenye shawa. Ziko haziko. Tunataka kazi za majuu. Vijana tunataka kwenda Katari, tunataka kwenda Dubai, tunataka kwenda Amerika. Hajafanya. Tumepata wakwe, hatujapata wakwe. Siku hizi vijana wana kazi za majuu, sunti zapatikana kwa sababu ya Daktari William Samoei Ruto. Tutam ya Daktari William Samoei Ruto. Sisi wa Pwani tunasema, Wamijikenda wanasema, Mgala karemwa achiremwa ocha. Hatutachoka na William Samoei Ruto, na nataka kusema taundare mwasi ukalunga Ruto taundare Dana taike mama iga yeseyemo biyere kwara igwaga kisiasa kera batogi ba kwa sifa budeji abajole chinyumba abana nakonyora sifa iga innocent nduchinga nawe nabasani bani baraire mbwata basani yani baraire onye gotageta konyora ogo sisi chinkwana chigokwana tali chigo sisi yani umuntu urago bataba baswahili bataba ngogwa kuno na mabuta asechuba ka baswahili ribaga ngonje ngende ndaligia baswahili aba ayo mo babo musani one babo yonde mate babo kebati na baswahili kebati kebati no muswahili tigantigera umuswahili niko tebye sababu ya umuswahili tali gwanjira ndege gi no muswahili arega tajira de die bintu biri bikorekanete kebati no musongo no chimopiro liyo kwachi wasongo uyu akade musongo tabuga die culture yaye njira yaye
tutigeragu igure no mwago rumo Swahili ma ndero ratukwani na ndindo choyo mugurunga Richard Ayoto ali chinsemo chia Kilifi ataba watching us live mbia muno Josephat Mosoni twakororire kurwa ase enseme yu akorunga Mosonic mwama from Limuru no ore asomurobeli kirandeni simbia muno negati yabali basoira asomurobeli lame kyumaliba na bande tigatoge ndo mutimo kodayana chitire isato maega yenseyamo ilio tonyara kaba togotimo kasini ntoirane toswase ensemo ye Chigazeti. Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kendi gyonsigo rimirobeli yitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service gutuka Samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'umugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeliberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chibetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakeresimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindino bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna maryogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa maryogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe asamange twakirisimia se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora chingatare ichyobutindu ine asama kiaya mbireo seino mbireo
asa matuko amaega obugima bwakira rituko bwomogusi nigo bware gusirwa n'oburimi rikomera riburuga risamura byonsi ase kerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somorobelio wikiage kyomogusi nobe bokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi ebagoteba yogose komo elio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Nsoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera ringana sobwagare nantalia yoka nyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa komirebere chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisho ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri Lesson. Seseni. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi Muligeli tuikire ensaya monista ikumi chaitire na nigo bono tutagete gosoa asensemi chigazeti litorole aliagendete gokorekana kurwa ase chinsemo asokoboko kwane nigo mbwate gazeti ya The Standard asemambia bono abwa soroche ase peche ntangani abarasa maiso no oba speaker babere gosaba nogeli be chibunge ibere senate nelie ebunge nene na namono mwancho muligereli ni wabekira maiso maboli na aroro igoro yokubwaterana na kwabo ne serikali nabo igo ngakibako nyara koba bakora chinsemo ibere chia chibunge chiri bakora naga igo mwancho muligereli asepe jomo elio nabo korora abo abasubati no babekira oro SSM ichigosoli na nimono ntuchikoba tukuligereli na kumanyanga ningi kilikeroro asemambia bono aiga Nensoko TV Diana nubwate naye SSM yago egazeti ya The Daily Nation Nanchuba chitu mulgidia soko kwa debutante no bwate gazeti ya The Daily Nation igentubago kwanira mono no bobago bagendete kwene kiwachinsemo mensi ya Kenya nichiko tebinga ububago bo kibago bo mwachitu mulgidia ngo soko kwa beranga kibogo kalekana nabo igombara bibali babwatiranire noboke bago bwase gazeti ya The Daily Nation noro mugano monene boigo egazeti ya ne amaiga gaganige gukwanira igoro ya Junior Starlets muna bachikwenda imensi ya Uganda biyabona sana Diana watabanga oboke bago mbokaroro no tuchakire gazeti ya Daily Nation yasemambia bono asibakaba bago kwanira igoro ya Knife Thugs Terror mwanchu mulingo tabalenga kibi bago biranire asechibara na namona asibakale gotebanga nigo bono mwanchu muligereli bago kwanira igoro yobosaga ni bukale ko babogo korwa no gutumika ebiyoge nabo Diana chikobaga gotebya nabo igo ase gazeti ya The Daily Nation ni bwatomugano gotebanga muraibwense nigairugete na goso asense ya Kenya na namono aseli tukuligoro akatabakananga nigatete chikoba kago ikara sese bikaro byokoranga o banyolire gintu ikuru kwa amachibu kubwatekana n'umuchando bwa ogukina kwa magoli ya maguta aigase gazeti ya boigo indoche bicha yo mugavana bwe county ya Siaya Omoske James Orengo na erengo kwa na bale igoro yokorwa kwa abalendi baye na boigo mwancho muligeli asebwa ngo iga siasa yaberege kubwatanirwa no mugavana uyu asendoche agatebanga bono nero kurukumura ibikya makia ODM the de facto leader
gwikia mikio kia ODM. Togende ase gazeti ya The Standard bagota big letdown nigo bagota ng'abairi ba Kenyanse na nigo bakoba bagokwanirwa banogeri babire oyo makurunga Moses Masika Wetangula ora ebunge nene yense ya Kenya National Assembly goyo ndega korokwa Amason Jeva Kingi nigakora ebunge ya Senate muno monogeli nere nigo bagotebekana bakareko babakororeka kubwaterana ne serikali ekera babugenete ko basubo gatagati eligo konyense kogenda bosio asekilike ko bagegokwanirwa sobwango iga mbararangilie bikaro bichiko babikoligereria ningige kogera amagoli ya maguta betega gokina buna ababunge bande barorekanire bagosaba togenda se gazeti ya Taifa Leo asema mbia bono bakwana wabunge wakunja mkia mwancho mulilingo kwana bali igoro y'abajumbe na barabuna barorekani gukira ekera chinga kiechi mwancho muligiro y'abakenya babaganite babe bagokwanira nigo gaiga bagokwanira igoro yoko irana ko muswada bwe finance bill gosolio chikobaga korra nga kie serikali yo chikobaga utumika chibes chiaye cyo mwaka bwe chirubere 2025 na mo gwikira mwaka bwe chirubere 2025 na ibire gwikira boni go mwancho muligiro buna litwa kwana na Diana ni watebe budget ebe kirebosione ya 4.8 trillion serikali ni konyora libagana bokuligeria budget statement na bakenya bono iga ebyombe aonigo biko batei basome na nemona banyara kwa bakurwa gintu ikorukwa bakurwa amagani ya public participation by the neroro ngakiri ntwaro chabantu bakuligeria igoro ya finance bill ase kerengo keime sana 2024 bagatumika chifora mwechichia AI chichia letrubo manyibwa bono iga ekaba translated ese emenu yonsipi wikira nonyene kibusiba gakwana naboni iga bagoteba ase finance bill yo mwako ibwechirubere 2025 nemo na 2025 nigo budget ibekiribusio ya 4.8 trillion proposal eroro naro chumubunge bwensemeli ya Kiharu didi nyora tabanga onye gutete komanya serikali ngakiutumika chibes chie tia kuligererie budget ili bago propose genda se system ili bako aru chibes ku exchequer ororekera chigo soka kuruoro chibes irenga chia soka inere budget ya ben no what specific budget yenga yao kaya nini maitaro yonspi okay asumutinyi no maite cyo gutumika ngochole kwa ikaransa se kwa kora balance kwa manyanga ki watumia separa endagire yanki yogutumia asengo boeta kogenda na sakuru ku M-Pesa statement chi transaction chi ana nchirigererie chinga gichinde nigora basego kubisana ora sego kubisana dayana twende gazeti ya People Daily nindo chegaiga oyobekira maiso no muwaziri bwekega nchagiense umweshimiwa John Mbadi ndere babegitega bwe gazeti iyo ya People Daily bunabuguliti nere indegoro kunga ebikabo biribyo koro kyange budget ngakichikubaga somo bagoteba chibango nigo chiregoro emeremo nigere mekego chiasaba Kenya naboigo busio amatuko nigagendete chikoba kago kungira abakenya ase gazeti ya Business Daily ngo kwana bale Moi X-Aid kule gets billions in state deals mwancho muligeli oyo kabeire omulendio ime wose gatotebe ngango musani ime mono okurunga bali bagumanyete umungwano kurukule nigo bona chikobaga konyora chibilioni echibesa kurwa asobonia bwe ebintu biri serikali chikobaga konya se gazeti ya The Nairobian nige kwanera igoro yechibese obwanchani naboiga makweli asibagoteba high stakes secret affairs asibakale ko babateba obwanchani bunabwirira abantu bande bakako bagosiri ubugima eine gazeti ya The Nairobian asemambia bono asokoba kuwesomero mwancho muligereri ayuna ale se gazeti chinene kulende tigatoira neto kuname nagosoa ase gazeti chitubwata asama bokaita semambia bono ilitobe to komanya tiganchake ni gazeti ya The Standard buna kwa na tebire nigo bagotebekana bayiria ba Kenya nigo bagoteba ekera liororoche ya maguta anyara koba gakororekana guseliororoche likororekana abanogeli babere bechi bunge chinene oyo mugurunga Moses Masika Wetangula naboigo Amason Kingi nigo banyara koba bakororekana bakobekirwa liberere linene banyara koba bakuruwo borai ili banyara koba kubwaterana na koranga banyara koba bakolete bikaro birigo chikukwanira mangana kogenda asobwa abananchi bagonyara koba bakogania magutaira nense kolende egento barorekanire bagokora asobwa ngomono asamatukabu ngo iga nokora chi campaign chumura ibwense ilianyara ko bagachorwa sentunde ende yo mwaka w'ikirubere 2022 ekera batigete chinkwana kiri kiganiri chikwanirwa se bunge ekera abana inchi bagendete kulero okore mara kwa uchumi
nigo chinyombe chibere chia echibunge chigendete koba chigukira nabo igo batari koba bakororekana nigo mwanchu muriri gotebekana asubu enenu bakanire koba bagwanchire bikarebi bichiko bigokorekana nigaiga bagukwanira ngabwe tangula nigaira libaga liaye libaga lyugo ira abajumbe asebunge akanyara koba gaguchaka koba gakorandia igoro yuko irania amariogi asiasa imense ya Kenya nabo igesi bagukwanira Amazon Jeva Kingi akaira libaga lyokogenda asensemo ya Coast na guchikoba gakubwatirana no murai bwense elikonyara koba bakororekana kubagikiria barayi bali bakwamiriria serikali nigo bono mwancho muri bali bakwamiriria serikali bagotebanga ebunge go yatigirwe kogera nebwate lichiko osenigero sirigwetera selichiko elienyara koba gekwegerera ba Kenya kurinde nigo bairanire na kororekana gwakira chingobi umurai bwense gosense meli executive mugano inigo lya page ya kane ye gazeti ya The Standard yesemambi ya bono mwancho muligiri nabo kunyara ko bago koligereria amangana ali babere bago kwanera gaigo mugano yogo gukwanera igoro yembwa yabo je achinkwana cya babere bago kwana na sama tukabwa ngono wigikira no ina saba konyi babo amangana abere gago kwanwa sebungo mwancho muligiri no abekire gaigo nyegutete kumanya nabo kunyara ko ba ko wesomera page ya kane ayana Moses Masika Wetangula few days ago ase gazeti ya Standard buna bago kwanera akirarenga se chinsemo cha Mount Kenya mtuaro chenkwana ya kwanete kagirete igokora leta manganale se gazeti ya Daily Nation tumakwira kwana ya Moses Masika Wetangula tobeke mbeo torole nga chinga kichiri abakenya baganeti barabungi bakaba bago kwana Manjito mulgire tugocha se gazeti ya Daily Nation nagote yumugano monene nigo kwanera igoro yebo bago bagendete kwene kiwa imensi ya Kenya chisemo au igaba gotebanga ni crime passion asibate biringa abanta bangi basiria magimabo witras chinchira chubo tutukanu korene mbakwane to manjito mulgire county chiri chare ntro mochando ime yense aiga mbakwane tigoro ye county ya Nairobi Nakuru Bomet Homa Bay Nandi gati county cyo manjito mulgire mbakwane tigoro y'abantu basiria magimabo abuo omubaro bugwika 50 nemo nabantabu nabasirete amagimabo manchito muriye ngo tukumanyigwa abange ngwetera soko betwemeyo nabange ngwetera se chisegi cyegenka aigo manchito muriye ngo bakwande go county ya Nairobi bagotebo mwako y'abantu 10 basi abantu batano no mobo met bane Homa Bay bane Nandi batatu Kisumu babere Laikipia babere Kajiado babere Kakamega Kiambu manchito muriye nigati county gaba begete ni county ya Merongebere na ibere echichibwato muchando yo wobo kebago aigando chomo sayo yomo onyatega kubeto moyo asisemo chomo chyo Nairobi gaigo machito murigeria nigakwerera mnari kogenda se duka kolende agayonyorana nababegwa obanyarete bakomotebia bae keregenta bwata soko boko kolende nigabwate 50 ali gochikuya mabere anyarega konywa asisemo cha mau obusoro sana rwa mau wo manchito murigeria kolende bakaba bakumubeta emeywe wikago akanyara chingo machintindi no aleto komanyugo manchiri asinyagari ya Kenya tagendete kurwanira ubugima bwaye boigo gaigamba kwanete goru yabantabango manchito murigira babete bagochererwa nababegwa sabandi bagoteba mono nigo bagotebwa nga banyare bakwena nebintu birwa bwatasumuko abandi ngo kwanira bali abarunde chipigipigi na borobwo buna bakwenyora simichando bagoteba abange nigo konyora ngano nyenekero bagotara abantu babwate chipigipigi na bagotenange nasibale banyara bagwikana guchako bochero manchito murigengo ngo kwanira bali chinsemo au gaigamo cyo Nairobi nabo kunyara kugwesomera asobwagale kolende boigo ngo kwanira bali gori echisegi chiegenka aiganturo cyo muswati yomo obetega kumubeto mwancho yo moyu atokumanyigwa 15 nemo manchito murigira 16 times akaba kagusiri ngukwanira bali goro y'abantu bali basiria magimabo wetira sisegi chiegenka eyungwetero bunengi bwabete bogokorwa ne serikali yensi ya Kenya manchito murigira ko chakiro mwako 2025 nabo ikomwako yo 2026 umutinyo gatatu bagukwanira igoro y'abantu basiria magimabo abo nago tebi umubaro bwoli bali basiria magimabo no igagu nabali banyole chingo bachintindi nabo gwesomera asobwagale onyare gokoranga ninki angimono bagukwanira umetigo sino sendi kripe kya beirange kya Moses Masika Wetangula tigandara romu director itogose na kibugate
akebeke asembeo kereo wetangula gukwanira iguru ya oko wirania mabirira siasa nse ibagakogenda ase bunge kubwatekana ne gazeti yeye kuraba Kenya banyare ko babagukwanira barorenga bakoro baroranga banyare ko bakorana subu director na atabanga taragikira kurende tagete nchugwa kwanira igoro yekisegi chiege nkabuna gwatabo gwitukwa abantu igoro ntwa kwanete igoro yege korukyo umusubati olese mwana munyaruka olese grade gya gatanda limo grade 6 oyoto getega sirite ubugima bwaye chisemo chia lare njoro bona abanyanyimbo basokiriyo roboti bo batabo mukagirwa ningo maitege ntugyo kumisana umukagirwa tali muntu maneno kara mukagirwa no mwana oromo kenerega igotebekana asilieta Stanel Koech ubwate miaka 15 nomo 16 years nigagotebekana nigamuitete Masi Nyambura litukulia lengelia Jumatatu butuko igoronto kwa ntumuganoya na nigo bono mwancho muligereri kanyara kwa baka kumanyanga ekera abanyanyimbo bachakira kwa bakumurigi umumuru yu agatamani gayotebekana umumuru inigabwa tulitukolie igoro se chinsemo chia Mount Narok se wadi ya Mount Narok na nigo batebanga umumuru ibono iga niganyara kwa bakagwanchira nanga na manyal kwa bagakumuita umuswati uyu asa kunyara kwa bakagukwanira se kilkia betege kuirira nagotebanga kumusaga no mwana uyu munyaruka a young boy consensual sex bill no era igatelie ruling yale nkaiga no mumuru bwate miaka 15 no 16 years old ole school agaito mwana ole grade 6 na nige yotebekana mangana yobwanchani na boigo asoko musagana na kumuita mugano yuni gole se page ya gatatu ya gazeti ya The Standard ya semambia bono mwancho muligirili na ndese page ya gatatu ya gazeti ya The Standard ni bwata mangana mange bali babwato bumanyibu burweire bwa Ebola ni bono banyale ko bagoteba ngense ya Kenya nige ko sereirie ko chikoba ke konyora ebi chikesi kose bikorubia obo burweire bwa Ebola mbo chikoba bogo rekana go soa sense ya Kenya ne mono asibagoteba banyara ko bagotinya enchire bakuligiria sense meli ye chimbebe bagoteba nigo agoikira boni gense ya Kenya etarabeka kende gions kelige korokinga banyara ko babakobeko bulendio buyana koranga kunyara ko babale bago pima na kora bali bago soa sense ya Kenya ngamba bwati muchando yo ekere kyombekia ense kelige kuligiria magana bocho World Health Organization na kerego tebanga goikira boniga abante emia ya 39 nigo bagotebekana bakure kubwatekana n'uburoiro bwa Ebola na namono nigo mwanchu muri bateba asa namone buroiro bwa bere bokorrekana nense melia yense ya DRC Congo chinse mu kiri cha Northern Province ekorukwa esemo ya Ituri naboigo enseme kurunga Kivu eyure asensemeli ya DR Congo goikira boniga nigo bagoteba gotania abantu chimisano nemo nigo babwato mu chando yo bwa gosiba bwate ebinyinyi byo burwiro bwa Ebola nabono iga nigo batebanga ensi ya Kenya nigo bono iga era sa kongmono na bera basikoba gegotwara umuchando y'uburwiro Ebola esenyencho aliya se chimbebe nigense ya Kenya kwamba kororekana terabe ko kurenda okuya ase o koranga bali bago soime banyara kwa bakoligereri ngakyo kumanya ebimanyiriri byunga no bwato muchando uliorabe uburwire bwa Ebola litangani igogotwara liberera lye igoro nande chinga kichinde na boranyore go koigu no bokendu bagoteba chi kwamanya koigu igo otabwa tichinguru obutukanete Diana umutuo gwatia nabo igo koigwa obororogose okwewichi maso chi ogwatia chinyame chi maso chi joint na kakiende koigunga ebiebo biago sore throat nigo okoigunga obwate myoye kororase chinga kichinde nabo konyara kaba gokorekana kuminyoka na boigo kororekana gogotwara enda yage gokoroma na konyora chinga kichinde konyoranga ogwetia manyinga asenchira elia ere yekerengo kwiguru na abu ekero gwetia manyingo maete munte yo gwakira ndonse nabo konyora go ya eteli no ni chimioro kwanyora go eteli chinse mo chichi open areas CP nabo konyora no nasa matugweteria manyinga igo uburwiro bwa Ebola mwanchumurigire nabo gwesomera na koligereria nemo no bali aseji border ne chinga kichi bagotebanga nigo bara at risk kera barusiri kuri border na abo gotara bwa so ese binyoro geko arantu bwatemeje gatugo cya gusi matanga naro
tunkumira na tole chigali chitokoli na chikobuli mezigo chitoletere igobone igense ya Kenya igere asoko goserwa konne mugano yu andake tuganina nditwira na mask mask of course inchiroro yes lakini egentekene ense ya Kenya itakire gukora iga no gukora igintu ikuru ku monitoring kurigereria bali bagoso asense ya Kenya nandi wikabakore na ndabantu barakora mang'anaya n'abanyagitari of course namaini inche innocent ne mask ndabeke n'abanyanyimbo ari asomo bagoma itibone baganiri babeka amachiko machiko naroro abwente kubekwa na movement ikurigereria bagotabone nchire y'Kenya igurite chimbebe chiaye kiri montago soa nigekendete koreto muchando ya niga kwanetu no umunyagitari oyo mugurunga Professor Julius Oyugi uyo nyartu kaba gakurwa ko gosereri na ase gazeti ya The Standard page ya gatatu mwancho murigereria kwa na butiro rese page yu kote abali ngebyumbe biria kwegerera obwana bwa mwanya bantu na binde biri bikonyara koba bikorigereria mangana yebinyoro niko bono byesokiri na gotebanga omuswada bwe finance bill yo mwaka bw'ikirubere 2025 na mo wiko mwaka bw'ikirubere 2025 nige kwamba kororekana bono iga nigo ogochikoba gogotorana obubisi bw'abantu na kwalibaga gosobonyamasi bali babwate chibese bali bakurukunga abatenengu ekera bataka bagotigara asumo chando mwancho murigereria gabona bagosoma urigereria kikyumbe gya kyarege ko bagegukwanirwa iguru y'ikikurusie bango na kiria abakenya batakire ko bakoraria iguru yebango yabo nabo igo mwancho murigereria swagotebanga egatie bintu biribiko chikoba bikororekana n'abakenya bagochikoba bakurusigwa ebango asekirengo kiguru umanyenga finance bill yo kera serikali yeroberetie mirobeli yayo chikoba gekora mangana y'ikibese cy'umwaka bw'ikirubere 2025 na mu mwaka bw'ikirubere 2025 niko bagoteba Diana chibese batabuati kuikira ni mirobeli yo 1.1 trillion echichi chikoba chikolibwa goterasa makabeso na ekero kurigereria bago kwanera chibese chinde chikoba chigosangirwa na kyare echinde chikogenda sekerengo gyugwakana makabeso kwetani 52 70% kuchigoro chichikoba chikogenda asensemo yugwakana amakabeso Manchito murigiria tokwira na segazeti ya Today Nation page ya kane nige ukwanere igoro yo muraibense ya Kenya aigani go bagotebanga litskuri igoro chite chinsa itogotebanga 551 chinsa ikomine mo chiamambia nechitaika 50 nomo 551 emo Manchito murigiria bagotebana lyanyatka wikira na imense ya Kenya kurwase chinsa mo chiriko nyachire chia Azerbaijan aigaba gotebo Manchito murigeria ngalitsukerire gorekera nyatika wika niga aigete goikase egetige chindege kiamo International Airport meye county ya Mombasa aigani go bagokwanira ogocha kwaye gusokwira na kwa imense ya Kenya asanyatika kumerana naba abarayibali ba matatu nabaigogati ya Barundi kigali hakaba kagutwara egikaro na barabu aigasiba goteba buna banyanti bagusanga nabayibachi gukora umuchando omuchando bw'erigori amabuta bwegongo kwanira barigo y'ebintu byabete bigosarigwe imense ya Kenya litsukoria Jumatatu ne litsukoria Jumanne kero kurobekana kwa bete ko korekana imense ya Kenya igo Manchito murigiria ngo bagoteba abantu 12 mbe babete bagusiribo igamagimabo negati yabo konyora chingoma chintindi kuri ndi gazeti ya Today Nation bwegonige go kwanira igoro yegati yabarayi ndochega igo pio wandai agoteba nere kwetira sokumira nabanyati bakumira nabarayi yabo litsukoria Jumanne kero banyarte bagoterenia omogirobo nigo banyarte bagotwara chinkwana cyoko igwana ekibago kikosanga no muraibensi ya Kenya iri banyarte bagusanga litsukoria igoro boigo muraibensi Manchito murigiria nigabetika gusanga na barabu akabaga ko ba eira nachikwene kemna ligoreria mabuta dinyare ligo kyanigwa gukwanira bali igoro yo murayo yomo ukorwa karakacha ngagetenero tebete witi due respect Olia Kennedy Kaunda Karakacha nigale Matatu Owners Association ngagitenero yo Manchito murigira aigani ngo bagoteba buna abetega kuba tukachinkwana chiae abangi babere bakorika somtandao bagoteba nga buna babete bakumera nabarai nigo banyarite bakwewe hongo timeti innocent kwararira somtandao chibese nchikwanegete ko bwatekana n'echinguma chigokwanekana nga chinkwane echi chigokoro mugiro wechi sector ya matatu chigali muna abanyane bale kote abachigome kotebekanira abantu mbakaliete chibese na ande buna bagoteba matatu nero binere igane skuru yaye
kwana kogenda se umuyega bwa abantu bamatatu ekara bakora ibintu byabo na maina babwate injira yabo bagotebekana bali babekire busibu nabaraye ekara bachete kororekana nga yatebekana n'ikinguma ntuma etigose na maina kibese nchirwetu bagotebekana nga abandi bamagega na baro babonjukire abakora babatebiri manyete nyamwaliete kibese liyo libono ntungo chaka tunando mugiro nibatebanga ekurunga toto anaki segente kigia gatigati yabo muchando nororo Utasa manjito murgiya ta innocent gukorera mugano yo nigo babete bagutwara chinkwana cyoko igwana litukuri igoro ni tutaramanya nkikibanya bagukwana lakini mbachikunyara bagutebi bo igonto bigitama isokoranga eikego chamanyara bakwira na para manjito murgiya nabo gwesomera subagari gaika mugano yo kuri no murayibe nsote bire chinsemo chire cyali koni na chikubike feri iranyare ke konya asensemo yo bonjoria nabo igo movement imense ya Kenya na kwanete mwanchito murigere gachinsemo touch kweneke abnango igo kwa gachari chipare cyo kwege page ya gatano nigo kwanere goria James Orengo no mugavana bwe county ya Siaya aiga nigo togotebigwa nganigo auletwe osabete gakuru security ya iga igo mwanchito murigere ane kibagotebanga ngwetera ase eko mogikeri umuraibwense ya Kenya gose chinga kichiri bakoenda se ground tote bangalinda wananchi bagotebanga egati aba bagokwanira nerigoriria mabuta uchumi yense ya Kenya na bigo bogima buna bwakinire ogo itwa kwa abantu mense ya Kenya si otutukanu na bigo kera bagokwanira igoro ya makabeso yense ya Kenya buna gendrete comment kana bigo buna bakenya bagendete ko benya obugima bokong korenda igani gagotebanga tawo boeti oyu James Orengo no nyobetega kurwa security yaje nenchire ya moyo muraiko komobo kose komobekiro bwoba nabigo bagotebanga no komorokia bona mbagende kwa miria serikali omajito mugire bicha ya James Orengo na irigagu nabigo edwin sifuna kero balinga sisemo ichimo cha Kondele mi county ya Kisumu korende kwa igoro tebiringa tabwati bwoba bwonsi no nyomura ibensi ya Kenya obetega kumura a security ya na batebiringa no mura yugwense mwetega kumura saguri bagendete kwa miria serikali nabo gosomera subagare muganora se page ya gatano wekera gwesomera ACPG ya gatano ya gazeti ya The Daily Nation page ya gatano ya gazeti ya The Standard nerese mambi yabono kokwanerere igoro yomo OCS bwe egetaseni kyabanyanyimbo ya Central Nairobi gaiga oliasa matukabwango obagakororekana ase chinyumba awo chobora litwa batukumukwana edition angoya nigobone gotebekana igerusirie kurwa ase oborai asegeka elibanyara kwa bagokora ubutuki na kumanyanga kia bakagerwa bali bagotebekana babwate tuli tuko lyomugiro bwe kigali cia matabu asomo chiyo Nairobi babete bakoigurerwa bali bagotebekana barenge ko babakorubekana ekyombe ke korukwanga affairs internal affairs unit kikurigeria mangana aime alese nseme yuri gobono Kenya rakoba kegotebekanagia chakiri ko bage kurigereria igatie bintu biri bikurigererwa nekeli bagotebo gusaba kwa maki nabo igo keli bagotebanga obutumiki bube bwa bisi na nigo mucho murigereri bagoteba nigo bono ekente kyogia chakiwe aya niganya koba kago tebigwa gochia se gazeti ya The Standard bagotebanga nigo banyorte gentu gili kurunga obubisi bwa ime mwancho murigereri nigo bono bateba kubwatekana neci record kiri babere bakorigereria nigo omu nyanyimbo yo abagakoikigwa asigeta seni kyabanyanyimbo kya Langata cyarenge kitariki kiri cyarenge litukulia Jumatatu botuko chinsa ye isano nemo ne kitake 45 na lyanya tukabaga gwikigworo na namono mwancho murigererio mwelio yakaba manyinka yakanyara kabaga gukinekerengo kiguru agatwara muchando blood pressure akamyokigwa goika asenya gitari nabo igaba gwakili baye bakaba bagokwana kurende bono bateba nigo bono bachakiri ubutuki ekerate bunga kuri Rusia asegeka ase libagalia oliokoba SSM yo kurukwa omosies osent yenteke batebanga abagende sibamanyenga nkikirire ngora so banga somtandao bakomoko amwigerete sana ni na igo bono ekera tukwa na mangana finance bill because mugano onde no rise page ya gatano watebe byombe biri bitenete
abanyanechi company bali bakurunga employers bali bakulika abantu na biro bindigo byachakire ko babikorwa ebirero byaye asibagotebanga umwaka bw'ikirubere 2025 na mono umwaka bw'ikirubere 2022 ekyombe keligereria kyare nigo gyakinirie bango na namono essential ya moyo kuligiche best chikoba chokoba chigosira e budget y'umwaka uyu nabo konyara ko bagwesomera na koranga ningi kelikeroro essential yoboikirano Aiga Innocent naro mugana naro gaiga tutarenda somo tumuko igali neri yabeteke gotongi gwari gidrai 45 ngaraba ndabangi bagoteba bandi ni ai lakini abangi bachitora bagachikora gusino bwene nakagitigali rene ni yomo Kenya lakini ndo chine yomo omonto kurwa sense ya Ghana Ghana tokoteba Ghanaian aiga nigakwerera bunigali yabeteke gotongigwa kira igitasinsemo chiria chia githurai 45 era goteba gwikira boniga taraba gakwigina ngigali yae na chietenero na ndakarigeri bune koya kurende genta gukwanira ekero kurubikana kwa renge mensi ya Kenya bakorera ligoriria mabuta gotebanga abanta bange kero barasokorobikana tari bonsi bakorobikana ngani go batagite igintu gitegekorekane abange babo nigo bachitaso boibi na gusaria kurendekera ari gukwana nigetaseni ekemogaiga nabetika goteba buna abeteka gocherwa litukerio agoteba igona nyote chingoma chintindi nonye litukerio orengi gakogenda chinsemo chia Kilimani no arengi kogenda asa gotebanga nigali guchikogora ibintu byo bwagachi kurenda akabaga konyorana nababigwa ari omuga akurukwa nga Reverend Lawe akanaria nyorete abantu abo banyati bako bekegalia ya somolero bagoteba ngamba bete bakuyigora akabatebo igo bakamotebya bayichae kurwase ensemo ya M-Pesa abatumire chibese agoteba ngamba kamba irete simi bakanyara bako tebya bayipin banyare bakuyigore esimi yae kurinda akabaka gukana aguno bamotebeti cyo kurwegalia ime bakatamane simi nali bachiete kubekese gali yayo mulero Yedugi okumisana Diana kero kuligereria oyino muntu tali omuiboru bwense ya Kenya ngakigo translate guchiskali nga Kenya twabekire obulendi bwito borako musana kero kuligereria mangane kaminayo negintu gyugo kumisana nabo kwenyora ase aba na inchi babwate enyinchi kamineyo tutigabona abubono twende ibine bibago honestly because ekere kogenda esebara ekero uchikoba abantu bachikorobekana kwanyora abantu baroro bagukura ibintu byao lakini umuntu abatebino taliere ibuka abantu kuru bale no nubosie Ngwete no ena bandi banyete bakesu abantu nkwenda bale kwanyora umuntu soire se hotel yo muntu ragere ibintu we cannot justify ibintu kamine bitotebenga yokurobekana no n'inchire ya moyo gosokilyogi rakiri umuchandororo abantu bandi bali bibago bakoswa asomorubelyo yo baba infiltrate kwanyora bachakire koko okora biri bitabwenerete nabo gwesomera gazeti ya The Daily Nation mwancho muri chitire as ichiteke merongene maiga yense ya masema mbiabono ekerandoche ya mateyemo abasubati abatakanwa bali bosio bweke gambero na kogendera ko bakuruwanira kili bagotebanga nigo batagete ko bunyora oboene bwabo kubwatekana n'indimiro bako bakuruwanira kera bakuruwanira umusacho yo muguru mwelisha jebi nigale ngo mokoli mirimo bwe serikali na ndega kabira sekyombekeli ariko ba gekoligereria mangana y'ikindimire commission yeyo nigo asirete umwaka bw'ikirubere 20 kwikira boni ge myaka 5 no moya ya mate mutinde mwancho muri gitokoirana narango chikabanga batebikurwa se gazeti ya The Standard. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi.
My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Magega ya televisioni ya soko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571, au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo na boigo amarandia imegata seni Gen Soko TV tuchikumirana kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru na boigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi.
ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi, ni Mungu amefanya, sio mimi. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Tuteremushe siasa ya hasira, tupendane. Jamii yenu ina bahati kubwa, umetupatia marais watatu katika nchi ya Kenya. Tunasema haleluya. Mimi nilikuwa mwandani wa Rais Kibaki. I worked with him for 10 years. I was his foreign minister. Kila wakati tukitembea, tukifika kwa marais huko nje, anawaambia huyu my foreign minister anajua kila kitu, yeye ndiye ataongea na nyinyi. Na tulilinda ngome mpaka Rais Kibaki akatengeneza nchi yetu. Mimi nawaomba, nchi tusiichezee, tuishike. Peace is difficult to define, but it's very easy to notice its absence. Diana, kwegule nara yuale ngese gazeti ya The Standard nga abuno aba nogelibe bunge bakororekana abuno kwegule omo nogelibe bunge Moses Masika Wetangula aseseme yuerega kwanete iguru ya ingaki ya Mount Kenya yabwate abaraibense batenga mwatoira abaraibense toerera tusaliense tutwale chinkwana chindonge tali parliament kora emirobiliye bintaba Kenya bakubuli ne mangana ya maguta teligento kelinga irusio borai ya leta ke abakenya SMS abigento babegetoro bagukwanira na maguri ya maguta ogukina kwa maguri yebinto nobogima bwakongire kwagore by the way token Gorona guleta balende chiakete kwitani chirikonyonyo gukugure chia 500 kwa egose na 25 oya bani jini chia 200 kwagora no konyora chiakeire sana nabo kunyara kuba gukuna kubwatia magane kamina yu Diana ntagete ndara kwali bagora chaka maikore tumugano uyu umungwano yukurumwe Elisha JB okabero mo commissioner asekiumbe kelkia land commission Manchito murgirekero tugocha se gazeti ya The Nation page 12 page 12 aiganige ukwanire gorie finance bill yo mwaka 2026 to kwanire finance bill yo manchito murgirano muswada aigana bo bakwanire tigoro yechibese uno minto Innocent yagotebya lakini tindaitikora kwanire bese yo ateba na bakochi kuye kwanira aiganigo bagokwanira igoro yaba Simono buna bagochiko ba affected manchito murgiri asibagoteba nga chisimi nigo chiranyare chiko na chwa aigando che 25% kerango kiemerongo 25 bagochikunyara bako na chibango manchito murgiria nabego bali tokorokanga digital content creators bagoteba nga balia okonyorange mitandao nko bakanere nigo bagochikona chwe kerango 5 aigo manchito murgiria boigo bali bagokora marketing online boigo nigo barachikona chwe kerango 5 mangana betting na gambling manchito murgiria togoteba nga korondo nigo barachikona chu ekerengo kemerongo 2 naboigo egatia bo manchito murgiria mbabegitega gochiko gotebya asobwagare aigambo igo ukwanira bale abasayi bali okonyoranga ngwa kabale chibichaga ali town timetigo se town yago onye kore bosongo kwarira abasayi gabale para bagwa kachibicha ba edit immediately bagotumira sesimi okonyoranga kwendora sigete gwatebwa noganiri gotware professional photo no inekero totaite post aga togotimwa tuma ebicherengia aigo manchito murgiria no musayo yomo okwerera okukwanira igoro ibuna gwake bicha yayo manchito murgiria buranyateka go save chibese cyo kugora boige camera buna ekero agwaka chibicha buna bali agwaka bagotaka nabigo ninga gukwanira sagotebanga ninga beteka go save chibese chiae anyarega kugora ebiche buna anyateka ko kusaba boiga basani bakanyara bakomokonya anyarega kwenyorere mirimo ikiagera niganyorete ngano nyiga ko berasi university bugmani go bwali ngo bokong kolende niga gwakira chibiche cha ya sinsemo chie street ya Kimati
aigani ngaro somo chio Nairobi University aige kwa Kenyatta University no akorera amasomo ayo manchito Mulgeria asibona goteba ngere kubekwa kwebangekyo niko korachiko mole Maria buno mwanafunzi na iga abantu abange bagwake bichana baruga batebire nga chibese bakonyora chinyinge ne 50 no muguika emia ne serikali nyabekire bangeyo nyigera chiko babera kong kunyara bagwaka no manchito Mulgeria mbabegete bo igogoro y'abantu bari nagotebi bo mutandao na barabuni ngo batebire nga tibagukunyara bagwikirania no nyene ngere yabo asubugima bwabo batebire nga chibese jine chinyinge igento batagete noko bwatokirwa chingaki kose kwa guchingaki mwanchito Mulgeria banyare bakoligere na barabona bayiko gukwanira igoro ye finance bill yo mwanchito Mulgeria taitentigero yo minto innocent umugano yo nataka te bigoro ya 4.8 trillion innocent echita yo kaika lakini kubwatiro mugano yo ratote bigoro ya 4.8 trillion ekera turachikwane I think itigatubeke litukolirongera libe Jumatatu tuchito sansa morane tutumeke statement iliye finance bill toligerelie sector y'isemirenga yairu obochenurenga yairwe toligerelie Diana defense irenga yaire sector ya national police service tibese irenga yaire nabo tokoligerelie development ya seka ekavu ichibese irenga chirure nande boyo toligerelie chibese chirichiko bachikorwegwa njire chichiko ndasemeshara nande njire chiko genda asichiabisi Najiro jinjibwate gendo ikuru kuchibesi cyabo nigwete oparanya bateba I don't know gose ne wizara ngora gose igyo yebire kwara tibwate budget yo akore mirobeliane yakira lituko Jumatatu tigali belituko ligia yakira tuchikoba tugosansa murana asobwagale 4.8 trillion ngakichu chikoba chikobekwa amonga kibako babakoligere libaka baikirabu torolechi bali ba menteirwe chirichi arusiwe nande tuligere lichi sababu baruwete kwa kirigento bagakora nkuru bali sababu naboni gonyore defense ba etugose 200 last time billion ba ikiri 250 billion igo konyora baruwete sababu bateba ngabone igase kirengo ky'obulendi bwense nigo itakeire tutwali gento gete elitonyara bagenda bosio I think that will be fair litukeliria Jumatatu Diana omurigeria nyore libagali okurigeria mangana yu asenchira yobwikirano tigangirane mate megano yabaga igemenge sana se gazeti ya The Standard nariko banko ligereri nariko tebiguru ya Mateo mungwano yo mukuru kunga Elisha JB Jesian amate ya nigere seke gambero asibagenda takaba bakurwanira bagoteba enibo etani shiringi ji milioni isano ne chi milioni chimisano nemo naboni gekine kyo nigo kegendeta sebi gambero asibagoteba bagenda takaba bakurwanira nonya nabo igo nigasirite chitariki 15 na ibere mutinyu gatanu narimo omwaka bw'ikirubere 20 asinye gitali ya MP Sha na kerabono babete amate ya kumurera nigo bagotebekana ekinagia soete ekera batakanwa baye abana baye bachite aseke gambiro elibanyara kwa bakonyori gento ikurukunga barabaga nibo ya yatara ainigwa gwikira boni gatarainigwa muchando manene mubere gole senkendu egaige bintu bigokwanerwa nege korokia egesakukia bakalenjin gote abalenga kikonyara kwa bagoteba asibagoteba nga nigabwenete kwa bagotinde kwa senka ya yere chinsemo chia molo yorunga nyota farm ase sub county ya molo bateba ngano enka ya nere na ande family ya nene no everete mate no nyengusi gento bateba umu sacha kerasirire gabwenete koenigwa asomungi no yo monene lakini gochoro kwanyora na nyengusi chi injunction chikobekwa kwanyora umugaka gosina chitagitana no mungi no yo mungi no monene akaende nyombeli endenke wono aba amaterio tabangantu tata no atebeta enigwa nabo basomaga asepeji agatana narimo nero nibwatekina kegenderete ase kegambero asibagoteba bono iga omwana bwa omo governor bwensemo ya oyo kabero mugavana bwensemo ya manya mugavana bwensemo ya Nyeri kurunga nderitu Gashagwa uyu riboro nyagosira mwana wa yanigale aseke gambero nabo igabere asejera asibire egeka kimya kemerongebere asekelia kubwatanigwa no obosalia
bwaringi bwo gutumika chinguru na kutaka kuiba nigo bono munechebi na Alexander Muteti atebirenga asama tukabwango nigaberi gagutariru nabo bisabanene goika asense menjiyo ilbate abanyaraka bakubwatira na koranga abanyaraka bakurusia ekinekyo kurinduse kurigirira iga aiga kiraba gukwanera nderitu Gachagua oyimo muri mwabo Rigathi Gachagua lietaria Gachagua ndiroro mumuru Gachagua onde nigatabanga tana ko bagakumanyigwa ya mumuru yo mwabo Diana igo mugano yugo le sepeje gatana limo nabo gwesomera na komanyanga ninki kire ase amateyo ya Gachagua iliyo nyarako bako gwesomera page 10 ye gazeti ya The Standard ngo kwanerere igoro yekegambiro na namono umunachibi nabuna kanire osatu guteirare ekina kyo omuntu yomo uyogoteba niga onetie nyigo yaye gochia senya gitali ya Medihill eyotebanga nigo aganitia akanwe chishilingi milioni 5 musacho yomo uyogotebekana onetie nyigo yaye gochia senseme yo yenya gitali ya Medihill nigo bona ari busibwike gambere kenene kulinde kina kia nigo kiabete gutuguterware kubwatekana kiligotebekana nga gaiga ase bagotebanga taranyara kabaka koenana ubusaidi bwisaine nigagotebenya gitali eyugi ni bwate milioni ya 5 echa kubasaba banyara kwa bakomwa na umungwano USLita Gilbert Matindi Wachira nigagotebanga egaena netenyigo yaye ekagenda so umungwano yo mugurunga Gilbert Matindi Wachira nabo yigo abo nawoge batebanga bakanyara kwa bagotwaro kuigwana amonelie enyigeyo na igaiga ngo kwana barenga chibese chinchira akanu wikira boniga akagenda busibwe kegambiro asagoteba gatigarite nenyigo yemo na inyagitali ya Medihill egateba na maene ababere mbaigwana nete igoro ye enyigeyo na kanyi nigaena nete enyigo yaye gochia asumungwano yigolo Gilbert Kariuki na tali nga se enchiri bagateba ngo gurunga Gilbert Matindi Wachira na nda asagoteba asitayo babete bagakora ebintu bikogenda mamincha ilichiko nabo gwesomera gabu obego kuligirinya gitali ya Medihill asama tukabwa ngo gekobwatani guna mangana ye ebimo batebanga ne enseme ya masa abantu bale kwanda baina na ebimo byabo lakini ni innocent na someto mugano yo Medihill sometimes naro mwanya wantondo watama mucho oko niki mukyao watigara iko kurigeretie bese imete muchando norora kinirende bintu mbiri toganiri naro tobirende asumo beroito okay kiagaro inaye kweoniri ono gonta to some na ndengwana yabona mambingo chikoirusia asengane elia ye ya mate kote abinde kare chabere chinsa ibere kurende kurasoma yarabo Wanchito murigire tugocha se gazeti ya The Daily Nation antokwira se page ya 20 aiganige gukwanira igoro yekigambere kenene aiganige bagateba bono okoni gwakuria kwenibo ya tuju Rafael Tuju Wanchito murigire twarabere tugukwanira igoro yokoni gwa kwensemo ya Justin Semo chia Karen na igabono nigo batebiringa tari insemo yonsi irabege konigwa nabwate enibo yaye guso endemero yaye ya kabere entanganiko yabetege kubwatko guchasi kyombe gya Starbex International Limited oyuri korwa nga Jackson Kiplimo Chebet omwaka 2024 nabo bagotebana lyo endemero yaye yabetege kubwatko yechisemo chia Karen kore nigo batebirenga endemero yaye kabere era sinsemo chia etim sidai nigego chia gutiwasi batebirenga nigaganiri wakana chimilioni 50 amatuka aira matuko 30 Wanchito muriria anyariga kwenekya buna chibese icho ochiakanire batarira na asikambire kenene nande banyari bagukwanira yina bagosomera subwagaro Wanchito muriria amagana URS gazeti ya The Daily Nation page ya 20 kulende toguskaste aigando chenense ense ya Sudani Wanchito muriria gabagukwanira igoriye kyombekirikia RSF bagoteba inga wikira boni gense yo nigo yasinyire gosuka mutwe asibagoteba nga bona marwaire nigacha koro maiga yechise korekana boigo bwagachi binte binge bikaba bigosariwa nabagwesomera subagarorebna kyombekikia RSF kyarent to muchando asense ya Sudani stokomanywa bantabange boigomba sirite magimabo nebinte binge bikaba bigosariwa ngento kyairire nseyo kwira na magega Wancho murigiri kwa igure na Diana Tevire
igondo chichiabire chinsabire netakeyemo na mangale se chigazeti kulende ngana ito yabono mambidayana enkagerite nobwate nganeli yo murandia nande naroche naye gokoyebeka igoro aswago teba ngonye kubwate omwanchiogo musacho onye kubwate omurugiogo taliko bagago gokonya taliko gokonya kororanga mwikiranirie bintu biri bwene tasubugima mubwatoke tobasa ko mubwatoka mutigali lakini oleto mukungu ndo kabere ngani ino erega iga ase page ya the standard page 11 aswago kwa nange bibilia nige gotosomia tubwati chimbaratiro chibweka na chia Yesu omo randio yomo nando yoro mo sasiroti kurwa sorogongo rwa western ya Kenya gose bosongo ya Kenya nigo bona nyara ko bakagenda busia gasemya basacha ngonye kubwatu murugi utaligo gokonya tiga ko salicingaki iralibaga nandere to murugi ondo kabere ingine kitu chiko kwana lero chinsa ibere imanye teno bwate nsemo yawo nande no mate campaign egingo chiko batoli togo soro page 11 timanye tinga nande gago ikoyo yo kabere gago kadere taikiredi aboko meto yo gatatu murandi nate gatatu muchando gokoba murandi nate magana ina rozo jo gwana jinsa ibera tegerera bono tiga toligereri iga chitimu buna bana bagona ko bago kwa no mwancho muligereri use koligereria mbate betenga Ivory Coast amini Senegal ya ulirwe egento gekoro kwa obunyangongo bwa African Cup of Nation bagata Morocco ya boirwe na mono ise koligereria iga amangana mange nagendete kurwelio tuise koligereri Morocco nero yaraleti kubono na CAF mupira werete kurende Senegal kaira kurende bagacho bagarua ina chinga egekombe kikirwe Senegal kegende Morocco gwikira boni ngantura manye gusigia chire kurende ise koligereri iga marigani yitimu buna chigendete kuyaligani ase keminano kiliyo chikobage kogosori gwakia World Cup giense ase umochibwe ense ya America nabo igo sense ya Canada nabo kunyara kobako gwesomera na koranga kichinse chikurwa orogongo rwa Africa chialiganire nabo igo iga nabo koligereri muswati okurukunga Faith Cherotich na Peruthi Chemtai ne bali oyo moni garo mo Kenya yonde garo mo Uganda nigo bono baminyoka chimbero chie chiribusatu chia steeple chase chiribakuminyoka bachara rasa machiguru na nigo bono mwanchumuligereri ba bete bakuminyoka na bono igango chikoba bali bakumirana ase chimbere chinande libanyara kwa bakuminyoka barolenga ngo kunyara kwa bagakwira nabo kunyara kwa bagosoma na koramo nabo ige club kia kia Aston Villa na kero kibuna kiri tobo bunyangongo w'iligi ya Burayi kurunga Europa League na boigo una Emery una nyare ko bagago tebia timu ya yenyare ko bagego chasobwamo na koranga banyare ko bakwagacha ekialeke ya kyobubwi ase club ikyo kia Aston Villa na liale sesemo ichikosoli moncho muligili esema mbia bono Diana ngatande gose togende mbatiande kaitutanda sekatun twande sekatun ugendre ko ligie nchera ukorora sokobera ekara nimanyetenga no tageterero wakiruchikura mukungu mondo gochon onchanda mono mba maitenza kari umoma na miguna ya tabugati muchandora bagategera murugi onye tawo okonya murandi otebiro mento yo kabiri omurandi oteba ngani ina beri go gento ngiyo nandike nga Diana timatia sobrete balenga njitiga turakore katuniga gona go itule birengereri dini ko itabirengereri richi buriana burari nabo lirako gechi totarako dini ko gechi ya baligeri bayo bago bege bintu burunge. I am the second in command and in full control. Deputy President. Fire see fire. Nabo kuligeri yabo. Mangana italishi. Kiroge kikere kerne mono. Ando yu karan stab timanye tiningo. Ngora. Kirogeke ngebuga tino na maru biru amini amagoraye igo kokoreka na gechungu no ne tembe iguru andena mate clip ngere na aligereti omokonyi bumurai bwense Professor Kithure Kindiki ali tayari sana guchikoshe kirugo kyo bokonyi bumurai bwense no mweshimiwe kurukunga Hassan Ali Joho 2027 na bekirugo kyo bokonyi bumurai bwense sense ya Kenya eko araba na siasa na bacha sometimes wala was formula na bara turase gutwara chi debut ibere aro chino nyene nkwana yari gatika shagwa gotebanga murai bwense bono mutuku muati ngo chikoba mokonyi oyo
Yotera senkwane ya Rigathi. Timaiti gose katiba ite sebaguru sebintebi. Rate betenga inche na Joho. Tuigwananire. Oyo mekera goteba fire si fire na era nabwate noma si noma. Na ande bonsi yose kubaligereria kurwa sensemo ya Mount Kenya bari bari serikali liyetaba bwate bosio ni liya Professor Kithure Kindiki. Kurwa sensemo ya Coast kubwatekana na ODM kubwaterana ne kiama kia UDA liyetaba bwate ni liya Ali Hassan Joho. Akoranga umugavana Homa Bay na Chagara akarera nanse arakora segi ya yasinini no umwishimi wa Orengo akairanire tia maganabo bonekero kuligiria abu Diana because ne sekatuni totigarete ntutete kuligiria torore Uhuru Kenyatta na William Ruto kera bachite kuligichikure ntunde ya kabire question ya lengo sekero question ya lengo asugo chenchi mu deputy president lakini 2027 magana naro fire si fire na noma si noma na baby ndinaro gochikochera kinti katurara kuri no machito muligira sekatuni anere gazeti ya The Daily Nation aiganero nigebwate Wilbaro no ibwate bono chikaraga gwo machito muligira baichora chikara chiaba bono yellow na orange gaiga ndo chendo wana nero boigo no monto naro machito muligira ora machime na bakorekana ngano mo na siasa lakini erobeira abandon diga igo mwanchito muligiri okorere takagani diga igo mwanchito muligire nendo aneye norocho yebwate abara bari very tokatebanga bari very comfortable ase Wilbaro no baro chimbara bibali gali mwanchito muligiri antubwate Ali Hassan Joho noma sinoma tuwatu mugavana Abdul Swamad na bando mwanchito muligiri no baro post ye kobangwa basaire se Wilbaro very comfortable Abdul Swamad no moro chabwo Noroche Hassan Omar, Noroche Ali Hassan Joho, Noroche Amazon Jeva Kingi. Lakini muinalia bunangoligereri no mungwano olio jijo pefu okuruku Muhammad Ali. Oromo bunge onyali kwamba korekane rurutiruroche. Nendo wana nero atumeitigo sige kara mugwate. mugwate. Nandi kuliara governor by the bwa Mombasa. Goiterese korekana barachikonde ne kiama ya DCP. Bwa matabwate sana nigo borange no muraibwe kiama ya DCP. Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua weekend ina lia kuira na Kenya. Kochale na goodies. Ateta Kenya bamurangiri. Koirol kalau na natebete gagendete gokora bo science kwa romo konyo ibu muruanire bwense noro lyo deputy president yae na era no ikaransta gona kuligia bwaro de dirilie wancho muligereri chietire chitaika kiadama ga ichinsaibire togosoa tokono mutimo kumusini ningo ira natule rero bosio bwengana ya itubuna nagotebia Diana ngo chorale nsemo yayo murandi ero tebire gokonyoru murugi ogobwate uli ochagete na rubugima tali gokonya guikirania ndoto y'ubugima bwa utagite mubwa to mubwatuka mento mukungundo kabira ono musachere ntura kibatia tete tolete ya lakini rende nega ne idero to chito ikware next time mura kibatia tebire nero because mukwana bale naro chumusacho yomo otebanga njetimbuga tigasi mungino nero gwakana bills nero gwakana rent nero gwakana match nero gwakana school fees paka bali batebire nero gwakana bono iga umungina akare kontebye umugaka tinko kole binde byonsi byota kiro tinye nyomba osibye bintu nabana mambi nayo ko bali gani bagende school nje nakanire inde nyomba somene binde bingo chikobatore tuko chikobikwana itukulira lakini ese mambi yabono korato tebye ulenga na umungino kabiro comment gusenga kiakoba inoru mjadalo ito abayo kabira kaboyo gatatu yo kane bakoyo gatano nando nyor turanyora ichibu rabo ya ichibu ndio ngayo bere tabo murandi okwenda nera gose oyomo otegerere tedo mutimoko tokwirana ninjengo chaka okay nanchiranira Eye Nensoko TV Boroso Bumugusi ase miziki ya bagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga choga ya rumba
ntokwe baba sai aba bakurwa jijenzi emisike kogenda bwange bwate chia talaku. Le général Dangote anachukua anaweka oye mose kunambi o Ricardo Momo oye mama Dangote Netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka Nzube ya Bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 wika ensa AM. Onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kindi gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'umuguse ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asengichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chibetiri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumepimia charging system ya gari na pia tumepimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium haina water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakeresimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwenda university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wano yaikireke wango guikarwarigo kwanya oroyonde orenge kwenda kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe asamange twakirisimia se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichiobutindu ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi
asomoroberio wikiage kiomogusi nobe gokumirana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko tomocha Mukabora ingerango oyetigo sorry yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omugeria ayabuno motitire bwetigo sorry ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Igeteseni kia Ogien Soko TV. Ibona onge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigo sorry ao obwekeranu. Tomocha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi yoboyo keraritko olieti mamosi igochakera egetone gikinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori And he's awarded a penalty. Mugusi omwancho muligeri nigaruete asense moya bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kolendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asense moya pipeline omwancho muligeri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asense ya bene Kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi ili okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eyene Soko TV ili etaliane ni Innocent Onyango Ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igogo kumanya ayarabe gagwateka korwa ase omochomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane Eye ne Soko TV Oboroso bumugusi Mwanjito murigeria asentunde ya gatatoni gotogo cha sole chire chinga kichine nande togo twara egero kiaga igo mwanjito murigeria tunyare togo kwana lakini litikolia lero mwanjito murigeria ntarago tebya sengo chikobera ndaitendara kwana na Zakari omoma nabo igo miguna litikolia lero ndaitemo ngakire nkobigaiga nande ntobasiko gosana igonga mwanjito murigeria kero tubwate kioleri kyomurigeria aigana ogo ikaranso wakesi migo chase namba yetu studio 07886663 078 marakabere 6 maragатano na 3 namba yomoire nabo igana bagusangana into asomtanda ito Facebook weka sense media YouTube asto chikoteba litikolia lero murandio yo monatebanga onye kubwate omo rugio go mutangani kwanyoranga tariko gokonya kwagache osikwaga chenyomba kwaga chamarino na kolinde bintu bino nyoru yokabere na ncheri bolidiana likabanga oyokabere keroko molenta era betaikirania olento yo gatatu taikirania omwanchito moligirio yo kano yo gatano ke batitima nyetinga bonsi baraba ingambali go ikirania nkitorabe togo kwaniro omwanchito moligiria mambia bona bogusangana itwase namba iti studio lakini nchengo tebanga olio motanga ni Innocent bono Innocent gaiga olio motanga ni ekerasinywa mwegeri mbakabwate suna matonyeka gusuna aigure maegerio enka yabeiro yo kwegeria wateba yabeire yo kwegeria batari koigwa bone se mambia bono mwanchu murigereri gonta getego teba ngomusumba bwo monene tari kwamirigwa ekerago kwana no muganda bwa ababwatani bo monene igentago teba gokibwenete kubwatia mangana yango yabeka asuburuso esenyenjo umusomba bwo manoguru kwa Abraham nigabwate abangi nabangi Jacob Noale
David Nwale na Boygo Solomon na Bunete record. Umurandi gabe gete burunge na korro binga abantu kera baraso bosyo bwense nabo kuligia enchira yo mokonyi aba emechi sokoro ya kubalenga bwate. Sokoro yane akoro kwa orata Nyasaye agendere kumbika sagi agende gutumuka otaitomanya babwate mbalenga nalingo ibo babo yane mbabira bwate turochirende turochi nkwanego chitere tichikura twakoliro mwajo muligereri dayuda yarera compromise bakakorageria baligereri bali budget bako ndaze logic yeberete semambia bono murandi ngana ya kwanete igere burunge gekogera nabiga ni irigo abarandi ba to musimamo ngakitoko menya so boiko bwense tokore bintu bune bwenerete wono muligereria aiga de tallying center nje natangazira musimamo ngamangana yo murandi gale kia 10 yani whatever are clear very clear tobwatia mangana yubuno nande no maete no mogaka no maete mo father mogaka omufadha iga ngakitoko baruka umusasiroti lakini ilitaligia no mogaka abasasiroti by the way ngisembari wanchiruko twaro muri lakini wasemiri nande tali igoli tangani kebatingo toligere yale clip ekemo ase nande nyangi yabetege ukunde kwa yaba umusacho yo mugwata bangi na babira kabakolere nyangi ese litukelimo lakini rende bana nake batigago na goliye clip ekyo atotebine yarare hare side yale rero ndagitomagiria amanye side kike batiare kebati motige ngoga ni mangana ya mono lakini ontebiri no ali indicate no toramo soko bugakire enzoko bugakire Innocent na Diana bugakire bya ningoto kwanere okwana na Eric Maobe kuruga Kiambu Githunguri mbiyere ere uya kabisa murandi gagoteba ngakitubwenete kurinda chinga cheitu murandi ngagerete nganda ke tari mweta barandi na bange barandi na bange nanda bange na abale ba pandia baro ase asoko poteza abantu lakini tari asoko konya abantu engana kwanete nero ntageto egerere murandi ere kora mutiga engane iyo kwanete kulingana no murandi rende omayete muno murandi abantu abange bamineti abarandia lakini bamineti gosoma engana ya Nyasaye oisomera buko tubonete goisomera embu ya gotegera abarandi lakini mukora muligeri na mariko ono konyomo gote muno murandi muna gosenga murandi agotene na ngonyi mu mukungo kabero nyoyo uri omutangani osinyire kitari gento kere yeko mo Kinyasaye sengenjo abantu bali bonsi banyometa bakungu abange asebuku Nyasata ete tonyo mu mukungo yo umurugu no yo Abraham na gote bine babere gojiruru ekero kuligire nonya sebuku abantu bali bonsi banyometa bakungu babere gochimotu wetani oyo mu gochimotu hiyo inasemekana kama ni usherati hiyo hawakumfurahisha Mungu. Okay, kondetero le kebungo lakini umatege ntago kwanira gabu nelinga ekero konyora embu yaye obokoreri bwa yese nka okonyora ngabona mungino mugo kinenere gesaku Tomo seria ya olikuwa nyomiro mutangani baka no ibuga gotena ule jienjoy na mke wako ujanani Biblia goteba jienjoy biyamona Diana amemwaga pesa biyamona sana soka bugangire wakire Innocent na Diana ngake ubwabo kire twabokire uyakorwa gacha jujambiyere senetegererete mugungu kabere achiche onyo mutangani tawo konya gwikirania ndote iliyo bwata soboge Innocent Rwanda yategora kuburi mu basto imbarenga bwate bono igere tabuatige kayara ne misa experience atotebingero temire babere bose batatu ubanyari Motebi ngendo kelia yo tari kulia gwate byo muntu ndega kalie kalie arasinyu gotakuna
influence nga nalire ke narore mbuya ge gukora nae kari so engaki yabono iga innocent talinga kiri yakare ogoteba se pipiria nga kero kende abarai bari barenga se pipiria nga bwata bakungu abandi ubwato mukungu yomo lakini kumurenda ire gasi yankon ngompe yeta kire bono iga otware umuntu uri umatenga ngumurisanikiura asa mahitaji aya muisanikiura abana nabunete neine boronge aso yoyomo kabisa ndobaisa batebaninga leta abange lakini onyorena n'umuchando endeta komenta nayo komenta umuchando daiba kungwa Granyora rinde baucha kokokonya. Orolia kokonya. Agungu. Takibao kokonya karate. Yegora na bakoji, bokoji odochi. Kwa reduce rio mozigo. Asante. Pia mbona tikando babue kule inaye kule. Soka bwaki. Kerandi Dennis. Mwana mito. Mbuyoro mwana mito. Mbuya tole kwero musomba bwo monene. Abantu bande kero kende bakamuruta magena. Lakini kero musomba kwanire. Ikonarucho akaboenegete. Narucho akaboenegete. Narucho akaboenegete. Arobono. Soko cyakaruma ete cyakanyomera basubati abange. Buya mono mwana minto gendera. Ingigekogera bari konyoma bakungu abange. Rero gakogenda mwamucheche. Wanyora mucheche akomuburukania. Ogenda mwanya sukutaruguru. Gakogenda mwanya sukutaruguru nyora tarugeti. Ogenda mwanya bikondo mahate. Onyora nyabikonda arugeti umwarigane buya. Chisukuru kiri cyamenyete na masikani. Basubati bali mbali kuruwana n'abarero bakuruwana basikaine banjaine iko morandi uringana kuonanga usikonyora ubwatu musubati mugusumpura nere taliko kokonya kende yonse nora route konyoma musubati onde Buya mono mwana minto na kuru nyuma maya asoko ngonya kwanye nabere ruba ingo ye barabuna chigura 10 buya mono sasa. Asante sana soko bwakire. Hello. Kamati. Age kamati bwakire. Bwakire buya. Buyande. Anyamora una Diana. Buya tole na Diana. Buya kamati. Kaya tumurande mereri gato basoko na sabuna yoro kana tete. Okay. Na gore mereri. Baona bakana tete bueka. Ne ronta ete kumanya. Agara menyate myake iki sainina. Agata konyorero yo bwo gotu kimungu mungu. Kimungu mungu. Baba pasta marengo. Na ndo nya pasta marengo roro. Sokore yana wata bakungu bane. Igo bataikele kya babolete. Ngati ya kale tayere. Ni wote arengo bindo bale ko una bale ko nyara. No mare angoro, wota ganda to terio nyango ngareta ngo babire. Ukioro choko ba uno karanta bo mutaro yo no isaina bakungwa uwa. Ono kiabere pasa no. Abalero babugate chigazi bagoja de mirimo bagoja enkabale de mirimo. Diana bunara abo. Mutenera asiare. Mirimale. Nama ene. Aranyo osacha kotani ikiri. Igapanda kwa mataringa siria nyombe hiyo pia yara bona ninje iga ninje kieke igona wata maskani. Wona garata bwatia maskani doro chi kwajire kwa letro yo kaber. Ari kwe tari kwa osacha bado no osacha. Koi kabatikane. Bono mato morandi oyo. Mbali batomire ukwai uma angatiemo. Ono kenyo ore moyo. Ategara renga ne yimu yama nenga mambia endera nere botio.
Ekiagara wona karo musata ko dawo tianera igana mandia ya igonga itoro chibono. Abega bega. Abana baba ya kubambira ina kibamo wote. Basi onyango. Nango akitore mbarara ni umurangi onyango narwe tesa babwe akabaro mukungu yarwa abantu abango mukungu na abana bamoro bamubura onya abana bamubura. Wabukare mbakaiboleranire. Ari abamuko kale arabokugura. Uko yibolerani kubarenge nini singa uko nyoma renge arabu mukungu yo bamuremera ari bakanaendo bebisyo. Okay. Sara amara litabeto no mwawo. Nababete. Bona nyobete, bona inchirende kebe. Bona na kolide. Okay. Sawa na jabona. Asante. Bia Marozara, igorona bwayeretie submission. Sasa kwa bwakire. Hello. Okay. Kiayeli ogirie TV. Kiayeli ogirie TV. Tukare goseka kurubu go nyumba. Soko bwakire. Hello. Ngage bwakire. Bwakire bya horuarete. Yali kuma na yali nasio no walire na nje. Pora masunya ya namabe. No. Ningo to kwana ne. Je mombo tikausi kuboika ruaka. Na wata wanga ko nyuma bakungwa banga tali bo lakini ndo kili yakare. Wani wize okora yo no anayo uitu kwera bone bagoja bakobere bo. Lakini ndo mo pastor imna konangara lyuma dine ndo kiyakare lakini abono iga. Nengo liole bikere igo. Igo nebi obutaka bokogera kero bwate bintu nabo kogenda busio. Lakini mwana kalo burundi bwalinge bintu byalinge cyombe byalinge kimboli. Ono igo roje no mwana ndo kokora ndo bere batatu no mo gyora nyaya koro mo bogenda toko. Igo baragoite. Naye bono uitu batige barago. Okay, igo no butaka bwagari. Engani. Asante sana. Movatina tu wasabiri nyasago konyo gwena so bwango. Soko bwakire. Onyango. Miguna mwana minto mbiyole. Dayano minto karase ka dayano nero kwa beruma tena pesi kurja abunaje. Dara se kabano. Hello. Dayano ma de kembe wedi ogiri abo. Engote abaka imporo de bose. Kabisa. No, inchuo morole no ara. 2027 ningo tubukanda abwe TV. Tubukana mboniga. Na matacho kete. Ngwate ko sinengo konke ne tuoni nyego tienga li ororo. Sile abutura ngwati onyango ile ike na dayana ile ike kwa nusu. Ono umwali ngete bindi yugo sangriya bangina. Sange. Nani sene tegere terbiya. Lakini ndo tenga tero muntu bamu goreta asaka mwagakira. Bana nabo bagutie skuru kulingana neni babo ate. Na kare igo bagasangere iri gwetene protikere nene akora nengare. Andaba na bakare bagangira ndi na nyoma. Katigarende engapiri gabono no nyino yogwato yo muna bara kutami. Wetera engapiri ya karetari ere yebono. Igo yendo nalgo tebya bantu mwete onyango. Engapiri ya karetari ya bono bone si engalire karatwaro yo muba diba kujamba kulingana ne sababu ya gara kwareto yo kabernero. Yora manya ibe kapina busi joma tena mailani na take toba kwani na dayana na ko mukanda kini wono munango kwana gataya na busena kina mugekia ya turange chitoko ngechi pi wono wano mindo ma take rembo gweli ogiri aho ngo kipusana wono ya busi rero ne asiuge take no to amo asante sana Koigure Diana no chichi chiri omugakuria abangina baye babira akorere nyangi kiambuga ese egategerera buya abangina baye gabunuruche biya sana nane rumurandi no harari bono ngayembwe yekareche kuno nande use kuligeria bagi bete board gate bali bakire kura esi migocha
ekura kwanyora neye muyuka aya chukura echichinde ibabeire very Ugaita careful nonyemi kuna miguno otebire nga ebinte bibibolete ebinto bibolete igere buya tigato igwaye isoka bwakire alo ke gakiri ugire TV nako na chakale ke yeli ugire TV Kisumu biere mbiya tora Diana bakwani nakwani nabakwani libwakire Murandi nonyaga goteba umanyite mangana nara barandi bagocha bagire rwaria mange sana n'abasubati basacha taira isi bagocha bagenda ali saba pasta konya ko batenga ninga bwato mochando mwana namba 1 nini lakini abasubati mbaro bagocha bahira marara meka manga sabarandi maende karo kuligereria kanisa abasubati nabange bakogenda gwetania basacha Bono na bakonyora omusubati oretirwe oika buo na bakonyora sokora abantu bari bakare aronto ngaina namba akanyomera abasubati abange ife no sokora yana gabwate saba lakini bonsi obamenyete kero omonto amenyete buo yana abana bakanyorwa abango omonto oyo mabwate abana motani 24 guchigoro siku isi okoretwo omusubati gagoika buo osengurusa bomamu abomotebinga kamwana na kamakonyora obekere break yao otegerera umanya konyoraka gusena agaiseka ndo beke break yo tebinga abono na bekire lige na abono igonti mogete kamwana na kama oko mobori ngakitoko karaka mwana kama ngali ko bekero break no neli kuba na bali go chonyore lia etire beka igano nyene gali go tuale spare ya tuara no nyana magora aliana na ndeya manya go tuale spare kwanyorokani depi Toko museria kwa mwaka ni rene nyangi wachie to gakora ngakio gokora gotenande guiko origereri plan pia sengenjo ngwata kitabana ba coding no musacha babe na onyamba ne gosebata uange iroyo ngakio gokora na boko genda ore to yonde asengenjo no tema kumwebereri no tema gokora kitako tagwanjira na uwo bekire break otebire nganje ndiko genda busio nje ndiko genda aguna bekire break na bekire igo morandi ari biya Murandi agumbu yara coding ne bintu biri bakoereswa namba 2 musubati na bakonyoro chire buo abi meta bado na senara kapitwaliro bosani naro na abi meta oro gwaje kwanyora gaga gotebirinde buna bono gusingo nyoma bale bakaba bwata bana ngora role no ena nya kwanyora gaga gotebinga monyana abana bagaka batagete abana bakwanyora ngago ko baguchiaria abana mbakara esimige gojo gotebingo yo no rio rekote ko boli goro ya abana nande kare buo nga kioro choko kora no reto yo ndo be ka sengenjo yo gabwate te kabere na ere gabwate te buo kabwata na aliande ko koru aise ko kwama na bwata saguchi mento yonde no musacha kaye sei na agua sore hasta yora achier na bako ira na so abonyoro chira so chira ko so kayo ko be geire break gako genda abasacha abange bakure kusiali batabwati abaswati asengenjo ya mangananga bunayo igobona karoko romo lembole buo igaro yo mabunare nere okonyora nga molembe tuli buya buno mupasta tebete eliyo okay okay asante sana mbia mono sana mwancho muligereri sichisi mchigenda tego cha Diana kwa raigure kurwa chinseme cha Kisumu kulende ntagete toragenda sinini asege kakitali getambe ngogenda tolego ikase county ya Mombasa muraibwense na bwatenga na gukwana na NCS mambia bono tochikoba togotegerera tumanyenga ningi kilikegenda tekorinde kera toko nagotegera muraibwense igotalinga twakolire mjadala nogendete Diana agachokira isenyincho apparently kwarorire omujadaro uyo chanchabura ni rubuya batebire ki sababu nchiri chiro itukondiri ndakire kwana lende never nchena teba bado odio mutanga ni omufundisha lakini tokora igwe ngwana ya ruto rende yo muraibwense tumaye koira na igango tebi na kitoga ni irito ira na magiga odio mutanga ni twa mwesemi ula tutagite mutanga ni twa mwesemi biniga ni mwancho muliri chetere chitaika 40 ya mo maiga echinsa ibere igongo sabo kwabere asenye ncho muraibwense ataite gukwana kurwa asensemo ya Mombasa dutaite koigunkia gukwana anamono nekaniringa nakagire gukwanira bintu au imeyense ya Kenya batenga state of the nation nigo togona gotebigunga kwa gutole sigino kurwa sesemeyo mwancho muliri tetera igukurwa sensemo ya Mombasa nkyo muraibwense gukwana semambia bono
further reduce the price of diesel by a further 10 shillings for the June-July cycle to help stabilize pump prices and provide additional relief to consumers. Thirdly, through the government-to-government fuel supply framework, we have secured guaranteed fuel supplies despite global supply chain disruptions, ensuring uninterrupted fuel supply availability across the country. The arrangement has stabilized fuel pricing compared to the old spot market system, where prices fluctuated sharply every month. Before the G2G arrangement was introduced in 2023, oil importers faced intense pressure to secure US dollars within short timelines, driving rapid depreciation of the Kenya shilling and threatening fuel supply stability. By easing pressure on foreign exchange demand and ensuring predictable supply terms, the framework has protected the economy during the crisis as the one we have now. Without it, the country's situation, I tell you, would be much worse. And I want you people to talk to oil marketers. They will explain to you the kind of situation that was there in 2022 when we had a crisis like the one we have. Without a guaranteed supply, without the framework we have built, there would be a major crisis of foreign currency, and there would be a major crisis of supply. The G2G arrangement has guaranteed supply, even when we have disruptions, and has also made it possible for us to pay on terms that does not put pressure on our dollar reserves. I know there are those who are trying to turn this global crisis into politics. People seeking to exploit public pain for political gain, making reckless claims and pretending there are easy options. But leadership requires honesty, not political opportunism or playing populist politics. The reality is that no country can completely escape the global oil shock of this magnitude. Even advanced economies with far greater financial resources than Kenya are facing similar challenges. There are those asking government to remove all taxes and levies on fuel immediately. But we must ask ourselves honestly, if we stop collecting these revenues entirely, what public services shall we stop funding? Do we go back to the spectacle of stalled road projects that had become a hallmark across our country? Do we stop the fertilizer subsidy that is enhancing food security? Do we cut the security budget that helps us secure our borders, combat criminal gangs, and protect citizens? Surely, our hospitals and schools must continue to function, and we must continue to fund them. These are not easy decisions. Leadership requires us to make responsible decisions, not only for today, but also for the long-term stability of our economy and our country. Because we do not know how long this crisis will continue, or whether prices may even rise further in the months ahead, we must act with care, responsibility, and sustainability in our mind. Fellow citizens, every nation facing this crisis is being forced to make sacrifices. Kenya, too, is making sacrifices, but they must be fair
responsible, and sustainable. Our responsibility as government is to solve today's problem without creating a bigger problem tomorrow. Our duty is to protect Kenyan families today while ensuring long-term stability of our economy. That is why government continues to review every possible measure to reduce pressure on citizens while safeguarding the economic stability of our country. We are engaging stakeholders across the transport sector, agriculture, industry, and business community to develop practical interventions aimed at reducing the impact on livelihoods and economic activity. This crisis is also a reminder that Kenya must never remain permanently vulnerable to external oil shocks and conflicts happening thousands of kilometers away from our borders. Therefore, the government of Kenya, working together with our East African partner states and the private sector, is determined to bring into production our oil reserves and resources in Turkana and across the East African region, alongside the development of a regional refinery to reduce our vulnerability to disruptions beyond our control. And that is why I have, in the last 6 months, engaged my colleagues in the East African region to bring all our efforts together so that we can use the resources that we have in our region to industrialize our region, but also to build the necessary resilience by having our own refinery in this region. That is work in progress, and I will be briefing the country as we move along. Equally, we are accelerating investments in renewable energy, electric mobility, modern public transport, and energy security infrastructure so that future generations of Kenyans are less exposed to global fuel instability. We must embrace electric vehicles as a first step, and the government has already ordered 3,000 electric vehicles through the Ministry of Interior for use by our security and administration officials. I am also making a declaration that the first 100,000 electric vehicles to be imported into Kenya, whether for public service or private use, will be duty-free, even as we continue to work with private sector for investors in the electric vehicle manufacturing to establish production facilities in Kenya. This is not only about overcoming the current crisis, but also about building a more self-reliant, resilient, and economically secure Kenya for generations ahead. I have wished to assure the country that there is no fuel shortage in Kenya. Through the government-to-government framework, under which international oil suppliers are contractually obligated to maintain consistent supply, the government is taking all necessary measures to ensure continued, uninterrupted supply and stability in the market. Fellow citizens, this situation is not permanent. We have overcome many challenges before, including droughts, floods, terrorism, and the COVID-19 pandemic, including other global shocks. Each time, we prevailed because we stood together as one people. I therefore ask all Kenyans to remain calm, patient, and united. To every mother worried about tomorrow's food prices, every worker wondering how they will afford transport to work, every trader struggling to keep a small business alive, and every young person anxious about the future, I want you to know that the government of Kenya, your government, sees your struggle and stands with you.
To our transport operators, drivers, and logistics workers, some of them represented by the leadership here, we hear your concerns. We respect the important role that you play in keeping our economy moving, and we will continue engaging you to find practical solutions. No Kenyan should feel abandoned at this point in time. And so, after extensive consultations with stakeholders across the transport sector, a number of critical concerns and proposals were raised regarding livelihoods, operations, and sustainability of the industry. Consequently, the government has agreed on the following measures. The Ministry of Transport will engage financial institutions and the banking sector to provide a platform for transport operators to address the financial challenges arising from the current crisis, including the possibility of temporary relief on lending terms within the sector. Many of the good people standing behind me have vehicles, transport vehicles on loan from some of the financial institutions. The government of Kenya, through the ministry, is going to engage those financial institutions so that we can seek some relief for our transport sector as we all face the crisis ahead of us. Number two, the Ministry of Transport will work together with Insurance Regulatory Authority to engage stakeholders and address concerns relating to insurance claims affecting public transport operators. There is a big issue about transport operators, despite having insurance covers for their vehicles and passengers, end up paying bills when accidents occur and insurance companies go scot-free. This is a concern we must address so that an insurance cover has to mean something when it is paid for by our transporters. I have further directed that an immediate review of both the Insurance Act and the Auctioneers Act be undertaken to conclude within the next 3 months in order to establish a more responsive and fair framework for players within the sector. The Ministry of Transport, through the National Transport and Safety Authority, will engage transport network companies and drivers operating under the digital taxi platforms with a view to immediately implementing regulations on a minimum taxi fare and resolving the long-running disputes affecting the ride-hailing sector. The people in that space sometimes work for 16 hours to be able to make ends meet. There is need for urgent regulations that have already been developed, and I have instructed the ministry to work with the stakeholders to make sure that those regulations are implemented so that we can streamline the whole digital taxi platform. Recognizing the important role of creativity and self-expression within our transport culture, I have also directed the NTSA to facilitate an enabling environment for matatu operators to continue utilizing artwork and graffiti on their vehicles in a manner that upholds safety and respect for other road users. The industry is telling me that they have been told they must remove all graffiti from their matatus. And I'm asking myself why. The government will continue engaging stakeholders across the transport sector to develop practical and sustainable solutions that protect livelihoods and support economic activity. I therefore ask all Kenyans to remain calm
patient, and united. Let us reject division, fear, and misinformation. While every citizen has a right to express their concerns, collectively, we must reject hooliganism and all forms of violence that lead to the loss of lives, property, disrupting livelihoods, and undermining our economy. Let us use fuel responsibly, support one another, and protect our economy during this period. We will continue keeping the nation informed and doing everything possible to protect Kenyan families, businesses, and jobs. We must confront this challenge in the same spirit of unity, resilience, and national resolve that has carried Kenya through difficult moments before. Ladies and gentlemen, I know together, united, we shall overcome. May God bless you, and may God bless the Republic of Kenya. Asanteni sana. Mambia bono na nimono ekera umiranire na bali bakurukunga nese sector eli ya matatu na boigo na bawaziri norochega bu Pio Wandai norocho mo governor bwe county ya Mombasa omoske county ya Nairobi omwanchu muligire nasabiro kwabira governor bwe county ya Nairobi omweshimiwa Sakaja na boigo no mwaziri Davis Chirchiri tigatregwa ninkyo murebwe sinagendete gukwa na seseme sote sisi tuungane, tushirikiane na tufanye yale ambayo yatasaidia kuhakikisha kwamba biashara zetu zinaendelea, maisha ya Wakenya inazidi mbele pasipo na matatizo yale yalipo, lakini kwa pamoja tukiungana tunaweza kukabiliana na matatizo haya. Nimewashukuru viongozi hawa kwa kushirikiana na serikali na kufanya kazi pamoja na sisi kutafuta suluhisho ya yale mambo ambayo yako katika wakati huu, hasa kwa sababu ya matatizo ya bei ya mafuta kupanda kwa sababu ya vita zilizoko sehemu zingine. Na nimewashukuru hawa viongozi kwa kujitolea na kuungana pamoja na sisi kutafuta haya interventions ambayo tumekubaliana pamoja na wao. I want to thank the leadership. Tangania kwa nirega Diana no murugari uliwa bwa serikali gekubwatira n'iki serikali chinde ogurwo G2G asagotebanga nigo murubiri yuri biya nande nigo gokonya ensi ya Kenya ili konyora maguta nande asigintu kilia kwanira tebiringa gwikira boniga ibigancha biri bibwata maguta yensi ya Kenya tibubwati uburemerwa maguta na roro kulinda gotebanga osoko yanyora no muchando berete na ase mambia bono gatia biria abere ga gukwanira baraibande tebire mbale babere bagusabanga tunyara ko batukurusie bango gusese inyara ko bagikurusie banga sa maguta kulinda ubulia manene indigitangania tebire nga tuise kurusia ebange yo ase amaguta ntukunyara ko batugwikirania umurubiri uria gwakwana na embego asa maguri ara make nabo igo gukwanira iguru y'uburendi bwense mbugunyara ko babugwikiranirwa nabo igo monchu murigirie ase obochano tigatura igwango boniga nkagerete nebyombe byabali babateneri bichikari cha matatu yo mobonyoreri bagane rabega gukwana kurwa sensemiyo. We said the vehicles stay at home, but we realized goons infiltrated and some maybe political interests came in and people lost their vehicles, people lost schools were vandalized and other institutions. That was not us, and that's why we saw it best to go for negotiations, and as a result of the negotiations, His Excellency has been kind enough
to give us what we've cried for since independence, the review of the insurance. So I will not dwell to what the Excellency talked about. The auctioneers, everybody who has a vehicle knows what is happening to us. We've lost more than enough. People have died because of stress and pressure. Na yetu ni kushukuru kwa sababu we've moved a step in the best direction as an industry. Lastly, there were many things that we discussed. We've been given CS for transport so that we go and complete all the other pending issues. We've maybe he did not have enough time to talk about it, His Excellency, but the buses were being disturbed, and we've been they have been waived from going to way bridges, and many other things. So ours is to say that we go to work, and we hope that by the next cycle we will get even better than the 10 shillings. So thank you very much, Your Excellency. Thank you, His Excellency, the President of the Republic of Kenya. As the transport sector, we are happy with what you've come up with, and we are going to support the government. The government belongs to us. We want to thank the Governor of Nairobi, because we know that the County of Nairobi lost a lot of money, and we agreed with him that we have to work together to make sure that everything is going to work. So we want to thank the government. We want to thank the President. We know he has sorted out a lot of our issues, which has been pending for long. The issue of 14-seater within Nairobi and Mombasa, he has sorted it out. We know very well within Mombasa we do not have new vehicles, we have old vehicles. We know what has been happening. Our people has been taking vehicles from Somali and Tanzania, the old vehicles, to bring them here. They are not paying duty. So we welcome that, His Excellency, to work with your government. We, all of us, we are Kenyans. We want peace in this country, and we want to be united so that we can move forward. When the President talked about Singapore, to me, I've seen it's a reality. So let's put politics aside. Politics will come 2027. Let's build our country. Thank you. Okay, sorry. We want to say something. We've called off the strike. We had suspended the strike, but we've called it off. So we will not have strike next week. We are going to work. Thank you. Your Excellency, ours is to say thank you. My name is Edwin Smukabana, Chairman of Federation of Public Transport. Mine today is very little, is to announce to all our members, especially our investors and drivers and conductors, that after these good deliberations we have had with His Excellency, we are saying that the strike that we had suspended has been called off fully, and we are hoping that this will take immediate effect. Everybody to return the vehicles on the road, and for the entire country to understand that I think there is an economy here to save, and we are all looking forward to His Excellency to ensure that he drives the agenda of public transport. We have been promised a lot of things, including the electric motor vehicle. Your Excellency, I was on the task force for electric motor vehicle, and we came up with very many resolutions. It is very good that today you have spoken to it. We further would like to thank you very much on your statement on auctioneering and insurance. This is fantastic for us. That is all I would like to say today. For Wananchi, please bear with us. I think the economy comes first. Thank you very much. Okay, thank you. Okay, gentlemen. Asanteni sana. Yeah. So, ile tulikubaliana
chetrita kaisa nebire ko iguru muraibwense umiranire na bari bakogendie sekta ya matatu gose chigalcho bosombi na namora bakwanire binte binge gati abo biri babere bagukwana sobwango iga kiri muraibwense atebire ngarazmense ya Kenya yerwe asoko nyara koba gekoranga yagendereire mirobilia ya magendero nande asatebire nga baise kurusie bango elia koba gegosabwa asa maguta nigira chikoba gekoirania chisekta ao kurende segento kia bwango iga omugiro bw'ekigali olia kwanya batebire nga bayotenetie asa matuka make bono mwanchu muligiri nigo batebire ngo mugiro yuo oelire batebire ngo mugiro yu bayo oelire nande mugiro bw'ekigali toyo lire bayotendia segeka kurende abateneri bebyombe byo bekigali kya matatu gose cy'ubasombi nigo batebire nigo bono mugiro yuelire asoko gende busi mwanchu muligiri asibintu biri babere bagukwanira gati yabo murayibwensa atebire no chikoba bagokora maunchuriri na kuligiri nga company kiri chikwana na insurance gochia se kigali ekiko se jibima nga kichi chikoba chikobwaterana ne sector ya matatu bate basa matuka mange gokonyora no negali ya nyoro mu chande se bara ebo mu basokano gose kende kiabere kwanyora nga abanyane kigali nabo bagutigirwa omuzigo goso obulito bwo gwakana kirikego tebeka no mwanchu muligiriri koba nga na ochiclaim chiri chigo sabu nabo igo mwanchu muligiriri murayibwenso kwanire igoro yokorosi muruberio oyo chikoba gokuligiriri nga sense ya Kenya na gekubwaterana chinse chinde chiri chirasorogongoro rwa Afrika ya mocha guchikocha chirasobwamo na kwaga cheke Rwanda kyogosibia amaguta ekibagotebanga nigo kira chikoba gegokonya amaguri y'ichinse chirasorogongoro koba takogenda igoro mono igo nigintagotebanga asimitinye 5 no mere bosio bagendete gukora chinkwana na chikoba gakurwa oroboti otebire boyigo mwanchu muligiriri ngamba chikoba bakoligereri ngango bekabali chibese ase ewo kororanga ense ya Kenya ngoruwere korwa ase uko bera ase kuligereri mono ngana maguta na chinse mo chinde na kogenda ase chinchire chinyia cyokokora obosombi anamona swagoteba chigali cyomuliro yestima cy'ikikoba kigocha asagoteba ngaboni ge serikali yaye nigo yabekiro murobeli bwo chikoleta chigali kiribu emia yemo gocha asense ya Kenya ekitali kikoba kigwakanirwa ebango kigotebunga kire duty free nabo igo mwancho muligereri nigagoteba ngamba bege to murobeli yomutingu nande babwate konda n'iki serikali kiri chikwana n'amabuta gocha asense ya Kenya igaba Kenya baba balemereri banyara koba bakwegenanga ebintu mbiche beburonge kurende asabo igo abeiraga tebangi wizara yobosombi niyo chikoba gego ikaransanse nechibengi nabo igo bali bakwana na makabeso go chiase bali bagorire kigali nabo igo bali baraso biasara byobondie Burundi bwe kigali barolenga nkonyara koba bali bakoba omweso chinga kichi ense ya Kenya egendete gutira umuchando yo bwamagori aigoro ya maguta nabo igo mwanchu muri buna nagatebye mangana ye insurance cover nigo bayakwanire na batebanga kibachikoba bakoligelinga kyo chikokorekana amangana yo kurusie bango murayibwenso tebire nigo bono bachikoba bakoligelinga ngo bekabale system irendonge eliyo mtandao barenga banyara koba bagwanchiru banyara koba bagwakana ebango yabo asenjira etalikoba gekubasumbwa bakonyora system iliya digital banyara koba bakwiranie bango yabo nabo igo mwanchu muligereri kiombe kia National Transport Safety Authority NTSA na kero nigo getebe kiatebigu numurayibwense gechikoba kegwanchira kigali kya matatu Nairobi gaigantu bwate kigali bakoroka chinganya konyora chichorire mechoro na bakubwata bachore nonye ne bicha yane gose bachore yakibati gose ya Diana bagotebanga chibicha kiri bakobeka ase kigali bono ebyombe kiombe kya NTSA gyatebi ngiye chikoba gegokana na ikinenge ntekemo bali abanyane kigali bali ko bagosabanga kiombe kya NTSA kwanya nigo kya rukora lyanga kigali chionsi ipichinyale ko bachigotinya emechore rese kigali chikule no murayibwenso tebire ekitaligento kere ase kelikeganiri ko ba kegokanwa tiga begendere ko bakoberaga na nomuntu munchu muligereri niga bagagokwanira agotebanga nigo bono iga ama ukorobekano kuona boigo mugiro yo oiretense ya Kenya gosalia kora obosalibwe nibo bugakorekana naboigo abantu abandi bagasiri ubugima bwabo igenta goteba kitabwenderete na nomono kilia arorekana kogikeli na goteba ngabarayimbale bali asense melia yende na baro bakorekana koira libagelia kera barorire mechando yakire etali ne control yense ya Kenya banyara kwa bago soi siasa na igenta rule irankelinga bakomanyense
chingaki ng'aningi kegendrete na nemono asekilia tebirenga nigo bono babekire kubwatera nokuya ekera asensemo yabo abarai bali banyora libagana barabo gukwana bale kurwa sector ya matatu nigo batogire umurai bwense asoko ba ugutona gotegerera amangana ali babugate nabo igesi babere bakora linga umo girori kwanya batebirenga gabaite ne asegeka nigo bono elire nago chika bali bakwa bakubwatera na baro baira ni chigari cyabo asebara nabo igo mwancho murigiriye sebara rekana gotogi umurai bwense asikili batebanga chigari cyabo bone kiombe KNTSA anemono bune chigari cyo bosombi chibasi kwanya nigo chikogenda asichigwe bridge cye chigopimwa gento batebire bono njiri chikoba chigwetera sense meju na anemono asikili batebirenga nigo banyoreri bagaligiya lyokoranga ngutingi bale chinkwana cyokoranga banyara kwa bago kwanera amangana ye sector ya matatu chisiringi komichi ya rusigwa asa mafuta ya diesel na ichitigalite kolende batebanga mbegenete ekera bachikoba no gutwara chinkwana wichibosio banyara kwa bakoranga amangana ngo bali burunge negati yali abere gagukwanwa ase mambia bono kurwa se county ya Mombasa asomura ibwense akwanene byombe bya matatu naboigo gose byombe biri byaba bibali banyane chikali chobosombi naboigo asabere nabawaziri Opio Wandai Davis Chirichiri naboigo nara umuwaziri asa Muvuria nere na Mororo kako asegati abarai bali bale nkoro igo mwancho muligiria sama yento chikoba to komanya subugagale igoro yenkwana yomura ibwense na biri babere bagokwanera igoro yamangana alia yobosombi asemambia bono chitri 13 maega yechinsa isato igo nakie gitwara tenelia sinini asenkwana litwabugate turaigwa ng'aningi kialinge kurwa sense meye county ya Mombasa nabono mwancho muligali kwaigure tigabono nande tonyara kwa batokoira na ndoche chitigalite chiteka chinsinini twira na sobwango elio tonyara kwa batoko gendera libosio ekitwale kwa batoko kwana tokorerane na ndo mwancho muligali nonya naye nabo togotakurwe birengera libyago asomura ibwensa aberega gukwana nensese mambia bono ngikelioroche buna bakwanire kwa very satisfied gose goisanikire na ebintu biri banyara kwa bakorwa gose sector ya matatu berwanirire ebintu byabo birimwa kwa begete birengera libyago kwegenete ngambichikoboro mbichikoba bigo chichada bukuru birengera libyago sobwango ekarato na kweyaligani nabo gototebinga ningi kelia kwarorire kurwa senkwana yo muraibwense kurwa senseme ya Mombasa kale nabarai bali be sector ya matatu nabo igo kose goisanikire soko bwakire barore hello otimati go sare para go senko irukare oyunko iruka karokorora timanyeti go segare para go sega ko iruka na atagete ko igwe birengera libwango soko bwakire hello hello okay tigandara aligeli na nabo gwaka turaranga ngaki ere esemambi yabono gose ngaki yabeire nabo gwakesi migocha oto ebirengera libya ko iguru murai bwense ko kwa narenge elitonyara ka batoko igwa nga ninkikilia kwarale nsoko bwakire hello soko bwakire hello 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 nsoko bwakire bwakire biya ngaki ko iguru murai bwenso kwane segeka yetigitali getambe ebintu biri abere ga kwanere gore sector ya matatu wono ndo bono emangana iba kwandire na maya kabisa na androje bago kirekero monda gogete lakini tutaete utekelezaji torole mabadiliko yani waseme na kutenda ndio tuone mabadiliko iko ground. Okay, hiyo ndio tu tunataka. Asante sana biamono koigure huyo atabanga gata gitarora maunchureri kago chicha chitri 15 maiga ichinsa isatu na bogwa kesi migo chagaiga wategereire nkwana yo murai bwense na bogo totebinga oroche baba bago kwanira ebintu biri twakageire gochikoba twaganeti toigwe kurwa senseme ya Mombasa semambia bono na bogo totebie namba ito ya studio gere 0788666663 enere namba ogonyara kabago twakiresi migo chagaiga ototebinga ayenga kikwarorire enkwane yo ensoko bwakire. Hello hello kwamba karekana hello nsoko bwakire nsoko bwakire bya bwakire bya ningo to kwa nere semambia bono uimo kwa na nere gakoro ku Samson angwe nyabuti Samson ningo yoberete jengo kwa na
kor Marsabit. Marsabit mbiyere. Marsabit mbiyere kabisa. Muraibu enso kwanire ase gikagitari gitambe ngakikwarorire. Nchari neje nchari lakini tonda nyore ko comment gabuga. Na ti amafuta go kyani ebare ngikorusi no anakasi ngino enkande iga. At least rende torore ngati yakyani rakyase nchama go para go ogende gasi kora bado ntu bado abantu ababansega iga. Bado ntunto ko nto bado ntori kunyara nasenye ncho bado amagori ali togo chachi kunara togo chachi ku ebinto bikine te bono barenge korusi tunonye uchumi yani batemi woke anyaka bese igegere uchumi yake yarenge gocha kororekana ngambu lakini bono se batakwanire tikoke iga bono tigatoganya tu onye bado onye bago korega egere kutinga gochibotio ngamangana nabe bya igatuba kore korakini rende nje enkore yane yarenge ngabarusi kande igabarusi kande ebe asa maguri y'amaguta mona esa maguri y'amaguta babwene tebake yake iga asenye nchokolenga nani ne chi chinde chiga chi nychire chi achia wane basi parabu gobe baba Kenya iga kwamba koreka nibirengero bya kuruchisebe cha Marsabit soko bwakire Innocent bwakire biya matwere nje nare goteba iga kero kende president ya mwanne buya bamwagere chinkuru bagokire lakini wise kuligerera Innocent egentu kirikialenge echende nene so mwananchi ngera abunwa maguri y'amaguta bado maguri y'amaguta bona bali baraboroja abana bakwana uri kigali cyabo una bakoroseriwa una chigo taikwende we preach una batagete gukora ese para lakini amaguta ali abamegeti bakabeka cyo ali kando panda ira nire buna akoreteki bunalenge banchene teni shiringi siria upio wanda yabatebeti so Kenya egento kero rongeri keri ngobori agento keri bono kiendelete bado tutaendelea kuumia wananchi. Asante sana biyamona kwaigura atabanga bado mbarueti machibu uchia sama gulia maguta soko bwakire ketonto bwakire ngakibwakire nande timyane ningo to kwa nere sema mbia bono kwa no mochi kuruenda ka pipeline yole inde okay tengo tema yukwani bya sana kone dikiti tubata metuna intubona abana icha bayisoma eto na nituko anuma eta sekta ya mtoma eto na naboni bo isa pare chikina to kina wanda to sine chumonto na choko evanga okay wana nimedi into abatoreta intoko mia bali bali ko mete bali ko mia okay hizi tabati ni ya kuona tari mete kuna semanga kusema na kutenda lakini ndio au kuna tari okora hiyo okay. Asante sana kuruwase chinseme cha pipeline Nairobi gaiga soko bwakire hello okay tigatogendo yonde tuigwe ensoko bwakire soko bwakire bya ningo to kwa nerese mambia bono ukona na duki gali duki ngayoberete mangana biya lakini wono matemu na nchumu na boda boda wono umate muna into boda challenge zinjiro to gutera para jiri nyingi sana sababu wono muna maguta ya mende to uchiko ko tayi customer agia ya tauni to kwenye to ko boli cheko nta mpaka tauni to ujira 70 oni gojo tayo mwananchi nga tauni shilingi 150 ago kuminange kwa komotei okay so esi ndu tuafikiru mono sana okay muraia rwanja to yereria mota ele ndu boda boda ndu tenyo ne singi kuru waki ngayo kara boda boda ngokorera boda boda ne ngoya korera kusongo town bono ngobo kuri nyamataro ku town. Asante sana byemono ensoko bwakire hello nsoko bwakire bya ningo to kwa nera unyoronga yoko na goro kebogora mbiyere
ehe karwe birengera bya umurai bwense kwanire twabokire bye amaguta ya kwenda Buganda na Kenya itakautinero enene kusona Buganda ikabwata sikoya magutabo tukumanya bona ikaro to tebina maguta pe ikomea na kiria kwa savere te bona go stiru mona ikyo kawaida umire okay ene kekero la bila tata kwenye tigeri yote kwa asante sana biamono sana kuruchise mechi yake bugura asema mbia bono asenera rule birengera biaye nindo chega iga bali babeire bakorwa ebirengeri okay oyo nembundale kuligira kinaro lire tigandara tigira abu mulikyo itali kuligyo kurukwe mbunde soko bwakire bia dingo to kwa nere sema mbia bono Peter mangara ko nyakora aginya kora mbiyere nyakora mbiyere kabisa muraibu enso kwanire nense asege kagetari getambe nande kwegure ibintu biri batebire n'abateneri bari ase sector y'abasombi fatiegezo kwanire gegamba ketakindende ogenjira yo mugo muri obete tari kiro kia ari gukwanira cyagera abanda batinende transport chibesa chama kutwa barangirite mako usage baru chinga chitari cho cyarego kero danga makutari ya tiseri yari wikane kirengana ne petrol ko bayarenga batari ate roje makuta ya basuketi akagenda igore we by nothing hata kwanya gani okay tuko tuwaumire okay bora bwe korokana ile ngere bata kete bakuni wozi bakuni gocha ba tende dini tubigere imbuya Oranyona magania matatu barigereri tigadara bwate soko bwakire. Hello. Wakire simi sana. Timati simi ya umuchando kibwate ogwaka kwa butura. Soko bwakire. Bwakire bya. Ningo to kwa nerese mambia bono. Naftari kiwaga ni kuru wa Yoma. Yoma mbiyere. Yomere bya mono. Karuange birengera libya okubwate kana ne korengana nengana yo murai bwense. Engana yo murai bwense arwa. Amangana arenga gukwana rigoro ya maguta bono buchakato ya chini insurance ne kigali kurumumbu igorende byato konyera ngakiyo tubwato bokumwa komenda wa maguta andege ntonje gira nkoleka ni kiringa 10% ekisingi ekikomya kwana nikiria omu minister kwanete gozamenda kyabatu 20 kiri bakwanete Olini nkiaye ndikutangazira mangana mange ngitanga ate abanga tuwakolire obuno bulimo bukalengo totereze lyokotere asante sana kuruchise mechi alioma nsoko bwakire bwakire bya kamadi ndigatingo tata nago kumya ntebyango alina ruwa batabinga mambia yemo mambia yemo nare yata kobeka abantu kibox igoriye ryo neryo mutenyo woza gusanga twe budget igo mwana indigese nyiboro umwate myaka 62 nana ko igoriye rigese naende ekaroli bigatinga berate nini ekaroli ya omurayo ryo ruoro arengo tayo arenge lona byago tebanga Kenya ya tigere tasabe ereka yarenge wana tigati ko ngai na bantu nero yo mo sale tiese padere andata ko kwa na ndege andata ko kwa wana ngevya ko taya bantu okay wana bite bya je ko to te bikoreta ugwaro je una je tenere kuba ebirengera libi tari mangana ni ntu wa Kenya tigato tiane lakini mambia ya mayeso nabo asante sana mbia mono sebirengera libi yago asema mbia bono kurwa abuo nongagirete twikiro mweli bumurubilia nsoko bwakire Diana gara soka sinini kera lirie ngana yo murai bwense yaso asembeo koteba nga thank you so much bia mono nuruche nara uri una waka tiganda ara igunki yale koteba wakire sana na beri ngona ko taliko yebwate nsoko bwakire hello
Keyeli Ogirie TV tukwana naye. Okay. Liogirie TV rire igoro bono nturi gukoigwa igatete gwetegerera nabo igakwane te kunyarikana bono igotote bo Keyeli Ogirie TV. Mwancho murigari chietire 22 magichinsa isatu na namone nkwana yo muraigwense nero yaberege gutukureria muroberi ensoko bwakire twabwa tamange twari chikoba tukurigereria kurende bono twatenenia ekera ingana eyu ya nyara ko bagegochicha nande twamwanga tiga turaye kwanera elio tunyara ko batokoranga twachire bosio na koranga twanyara ko batukubotera nindo chegaiga ensoko bwakire bei ya mafuta ishuke chini uwezi niambia bei wakiongeza ni 45 lakini kupunguza ni 10 bob oyo tima tiningora kinendo ralikire message yao na eroli nchekuru ku Innocent Onyango pia monokoba asumurubirito ensoko bwakire tumira neli tukulia tichirimo eikigocha elitobe tukubwaterana na koranga twanyare kwa batukwa gachigese asobwa mokwani abaye kikosi kyo twabwaterana ese ikiye John Kebati Ango J na boigo timu Lions pinko irelimbia mono na Diana Ndemu toko bagaiga bye bye nyasago seni umanyenga kila lituko nayo kwerwanirigia tigaire kirebosio enguru yagera koe.